วัสดีค่ะดิฉันกิติมาถาวรชีพนะคะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุยสบายบ่ายวันศุกร์กับ Productivity Guru ค่ะรายการที่เติมเต็มความรู้ฟังกันสบายๆในบ่ายวันศุกร์เช่นเดิมค่ะจากการจัดรายการทุกๆ EP ที่ผ่านมาทางทีมงานต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้าร่วมกิจกรรมนี้บางท่านเข้ามาฟังกันเป็นประจำซึ่งที่ฉันคิดว่าทุกท่านน่าจะคุ้นเคยกับช่วงเวลานี้กันแล้วนะคะเพราะนอกจากท่านจะได้รับฟังเนื้อหาสาระดีๆจากกูรูของเราท่านยังสามารถที่จะร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้อีกด้วยนะคะเนื้อหารายการของเราก็จะเปลี่ยนไปในแต่ละ EP มีทั้งด้านการผลิตและภาคบริการค่ะและสำหรับ EP.12 ในวันนี้นะคะตอนถอดบทเรียนความสำเร็จการปรับปรุงกระบวนการฉีดพลาสติกด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล Scientific Moulding ค่ะ2 ชั่วโมงเต็มอิ่มกับเทคโนโลยีและแนวทางการปรับปรุงกระบวนการผลิตในอุตสาหกรรมพลาสติกนะคะโดยกูรูจาก iPass 4.0 ประเทศสิงคโปร์พร้อมถอดบทเรียนความสำเร็จและตัวอย่างการปรับปรุงจากบริษัทบางกอกพัฒนามอเตอร์จำกัดเพื่อเป็นต้นแบบให้กับ SME ในภาคการผลิตในการปรับปรุงกระบวนการเพื่อเพิ่มผลิตภาพด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลค่ะและในระหว่างวิทยากรพูดคุยหากท่านมีข้อสงสัยต้องการสอบถามวิทยากรสามารถพิมพ์คำถามเข้ามาในช่องแชทด้านล่างได้เลยนะคะเพื่อให้ท่านวิทยากรได้ตอบคำถามระหว่างรายการหรือในช่วงถามตอบท้ายรายการค่ะหากท่านที่ไม่สะดวกถามเป็นภาษาอังกฤษสามารถถามเป็นภาษาไทยได้นะคะผู้ดำเนินรายการจะช่วยท่านถามกับวิทยากรให้ค่ะและเราจะเชิญท่านเปิดกล้องเปิดไมค์เพื่อพูดคุยกันแบบสบายๆด้วยนะคะดิฉันเชื่อว่าทุกท่านน่าจะพร้อมกันแล้วดิฉันขออนุญาตขอแนะนำผู้ดำเนินรายการที่จะอยู่กับท่านตลอด2 ชั่วโมงเต็มนะคะคุณกิตชัยอนักขมณีนะคะวิทยากรที่ปรึกษาด้าน Lean และ Productivity ดิฉันขอเปิดทีตอบให้คุณกิตชัยเลยค่ะครับผมสวัสดีครับก็ขอขอบคุณนะครับคุณกิตติมาก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีนะครับกับท่านวิทยากรนะครับทางทีมงานของสถาบันเพื่อผลผลิตแห่งชาตินะครับผู้จัดงานสัมมนาในครั้งนี้แล้วก็ขอกล่าวต้อนรับผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกท่านด้วยครับผมกฤษชัยอนักขมณีนะครับก็จะรับในการดำเนินรายการในการสัมมนาในครั้งนี้อย่างที่ทางคุณกิติมาได้กล่าวไปนะครับเราพยายามจะทำให้เป็นบรรยากาศของการพูดคุยนะครับท่านที่รับฟังแล้วมีคำถามอยากจะพูดคุยเราเปิดโอกาสให้เต็มที่เลยจะช่องทางใดก็แล้วแต่นะครับโดยที่ผมก่อนอื่นผมขออนุญาตเล่าถึงที่มาที่ไปของโครงการตรงนี้สักนิดหนึ่งนะครับก็คือกิจกรรมการสัมมนาในครั้งนี้เนี่ยเกิดขึ้นได้โดยการที่เป็นที่มาเป็นส่วนหนึ่งของโครงการสร้างบริษัทต้นแบบนะครับซึ่งเราใช้ชื่อว่าโครงการการปรับปรุงกระบวนการฉีดพลาสติกด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล Scientific Moulding นะครับซึ่งโครงการนี้เนี่ยนะครับเกิดขึ้นมาได้ด้วยการสนับสนุนขององค์การเพิ่มผลผลิตแห่งเอเชีย Asian Productivity Organization หรือเราจะขออนุญาตจะเรียกย่อๆว่าเป็น APO นะครับที่มีเป้าหมายในเรื่องของการปรับปรุงกระบวนการฉีดพลาสติกโดยประยุกต์ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลพื้นฐานของอุตสาหกรรม 4.0 เพื่อทำให้ได้งานผลิตออกมาที่มีคุณภาพนะครับเพิ่มผลิตภาพหรือว่า productivity และที่สำคัญคือส่งเสริมการบริหารจัดการโดยการใช้ข้อมูลที่เป็น real time หรือเป็นข้อมูลที่เรารับรู้ได้ทันทีนะครับโดยในโครงการครั้งนี้เนี่ยทางเราได้คัดเลือกบริษัทที่จะเข้าร่วมเพื่อมาเป็นต้นแบบในการพัฒนาคือบริษัทบางกอกพัฒนามอเตอร์หรือเราจะเรียกว่า BKF นะฮะเป็นชื่อย่อสั้นๆซึ่งท่านผู้บริหาร BKF ก็จะมาร่วมสัมมนากับเราในวันนี้ด้วยแล้วก็โดยที่มุ่งเป้าหมายว่าทาง BKF จะเป็นต้นแบบในการปรับปรุงพัฒนาแล้วก็ทำให้เกิดการเรียนรู้เกิดขึ้นและเป็นที่มาของงานสัมมนาในวันนี้ครับนอกจากนั้นในโครงการเนี่ยนะครับก็จะอย่างที่ทางคุณกิติมาได้กล่าวไปนะครับเราก็มีที่ปรึกษาจากทางสิงคโปร์นะครับซึ่งเป็นของบริษัท iPass 4.0 เข้ามาเป็นที่ปรึกษาโครงการนี้ด้วยนะครับซึ่งก็จะเป็นทำให้เกิดการร่วมมือกันนะครับจนเกิดเป็นที่มาของการนำความรู้ประสบการณ์มาแลกเปลี่ยนกันในวันนี้นะครับก่อนจะเข้าไปสู่การสัมมนาผมขออนุญาตเล่าถึง
หน่วยงาน ATO สักนิดนึงนะครับซึ่งเป็นผู้สนับสนุนหลักในโครงการในครั้งนี้หลายๆท่านอาจจะยังไม่รู้จักนะครับขออนุญาตเล่าถึงสักนิดนึงATO หรือว่าองค์การเพิ่มผลผลิตแห่งเอเชียนะครับก็เป็นองค์การระหว่างประเทศที่จัดตั้งขึ้นตั้งแต่ปี 1961 จนปัจจุบันนี้ก็ 60 ปีแล้วนะครับเพื่อมีเป้าหมายในการเพิ่มผลิตภาพแล้วก็เร่งรัดการพัฒนาเศรษฐกิจโดยอาศัยความร่วมมือระหว่างประเทศสมาชิกในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกครับโดยปัจจุบันมีประเทศทั้งหมด 21 ประเทศประเทศไทยเราเองก็เป็นหนึ่งใน 21 ประเทศสมาชิกนะครับโดยที่เราในส่วนของ ATO เนี่ยภารกิจก็คือดำเนินการส่งเสริมการเพิ่มผลิตภาพในรูปแบบกิจกรรมต่างๆเช่นการฝึกอบรมสัมมนาดูงานนะครับมีการจัดงานกิจกรรมอย่างต่อเนื่องตลอดปีท่านที่สนใจสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับจากลิงก์ที่ทางเจ้าหน้าที่ได้แปะไว้ให้โดยที่โครงการต่างๆในของทาง ATO เองเนี่ยจะจัดโดยเฉพาะยิ่งในปีนี้นะครับจะจัดในรูปแบบออนไลน์แล้วก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายด้วยครับโดยการเวียนไปตามประเทศเจ้าภาพในแต่ละโครงการซึ่งของประเทศไทยเราเองก็มีโครงการที่ประเทศไทยเราจะเป็นเจ้าภาพจัดอบรมในเดือนหน้าเดือนธันวาคมนี้ด้วยนะครับชื่อหัวข้อว่า Training Course on Data Analysis and Applications for Digitization in SME ในวันที่ 14 ถึง 17 ธันวาคมท่านที่สนใจก็สามารถลองเข้าไปดูรายละเอียดกันได้ครับซึ่งเข้าใจว่าทางเจ้าหน้าที่คงจะได้แปะลิงก์การเชื่อมโยงเพื่อเข้าไปดูรายละเอียดโครงการไว้ให้แล้วด้วยนะครับเข้ามาถึงการสัมมนาในวันนี้ครับอย่างที่ได้เกริ่นไปตั้งแต่ตอนต้นเราจะแบ่งเป็น2ช่วงนะครับโดยที่ช่วงแรกก็จะเป็นการนำเสนอโดยท่านที่ปรึกษานะครับจาก iClass 4.0 สิงคโปร์นะครับโดยที่จะเป็นการบรรยายก่อนในช่วงแรกนะครับแล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นช่วงที่ผมอาจจะมาสรุปบางประเด็นนะครับที่คิดว่าเป็นประเด็นที่น่าสนใจหลังจากนั้นก็จะเข้าสู่ในช่วงของคำถามคำตอบนะครับอย่างที่ได้กล่าวไปแล้วนะฮะท่านที่มีคำถามอะไรระหว่างนี้จะเตรียมไว้หรือจะส่งลงมาเข้ามาในแชทของ Zoom แห่งนี้ได้เต็มที่เลยนะครับหลังจากนั้นเราจะไปพักเบรกกันแล้วก็กลับมาอีกครั้งในการพูดคุยกับผู้บริหารนะครับของทาง BKF นะฮะที่ทำโครงการในครั้งนี้พร้อมๆกับวิทยากรที่ปรึกษาจากทางสถาบันเพิ่มผลผลิตแห่งชาติซึ่งเป็นผู้ประสานงานการจัดโครงการในครั้งนี้นะครับเอาละครับคิดว่าคงทุกท่านคงน่าจะพร้อมกันแล้วนะครับก่อนอื่นผมขออนุญาตทักทายวิทยากรที่จะนำเสนอต่อไปคือคุณดร. โทเบอร์ซันก่อนนะครับHello, good afternoon, Dr. Tobo-san. How are you? Hello, Mr. Krichai. Very nice to be here. It's our pleasure to join the event to tell our audience what we've been doing for the past 2 years in BKF. Thanks for this opportunity. Really appreciate it. All right, good. Okay. So, ladies and gentlemen, please welcome Dr. Tobo-san, the Vice President of iPlus 4.0 Singapore. Okay, Dr. Tober, the floor is yours. Thank you very much. Yeah. Okay. So it's been our pleasure here to talk about this project. This project actually is quite different from the past project we've been doing. In the past, usually we talk directly to the company and we discuss what the company wants and we take actions. So that's the usual case. But in this case, it's pretty much different. In this case, we are sort of like building up a model project for SMEs or even bigger companies as well. So to see how by collaborating with government organizations, with the domain experts, and plus we add a company that is willing to step into the Industry 4.0 to boost up the productivity. So it's a really good opportunity here because it's a sort of like a new collaboration
But the turnout is that we can come up with a lot of models to let the followers, let the other companies know how stepping into Industry 4.0 can proceed. So I think that is the most important achievement that we're gonna have for this project. So it's really for us, it's a different experience. So we'd like to share with you the following things. First, I will talk briefly about what iPlus 4.0 has been doing. And the second will be how this BKF project, what is the approach we are taking, because it is slightly different from the past project we've been doing. And the third one is there are many tools being used during this project. Some I will mention in the implementation approach, for example, like training. But like except for this kind of one-on-one specialized tool, we are also developing some more generalized tools. So at the end, the third part is we'll talk about a certain software that we develop on our own that we think is helpful not only for small medium industry, but other industry or even not from plastic molding itself. We can also think about using this concept of monitoring the stability of a certain process. So simply by doing this, we can have a lot of improvement on our productivity already. So that will be third part of my talk. So together it will be like an hour. And after that, we may have a Q&A session. And also if time permits, like we're gonna have some live demos at the end to take a look at how this software look like. Okay, so let's first take a look at the iPlus 4.0. So actually, I don't think there's a single company here that can do all. So a single company wants to help another company to do Industry 4.0 digitalization. I don't think so. This still Industry 4.0 or digitalization, automation, if we want to talk about that on the basis, it's not a one company job. The thing that we need is the collaboration between all the suppliers, because it is not a single point improvement on your company. It is, we're gonna raise the abilities in many different aspects, in marketing side, in the hardware side, manufacturing side, management side. There's a lot of aspects that we are focusing in. So the best way for us to do either consulting or to do some implementation job, we need to find partners. So we always like to talk about the ecosystem, because without ecosystem, without collaboration, there's no way for one single company to do the job for another company. So for example, despite that at the end, it's only me talking about this project, but BKF is using Ngo machines, so we need Ngo experts in. Behind all this implementation, there's some functions that are just developed for BKF, and we need experts who are making the softwares. So, and there's even AI technology behind it. So we need some research institutes. So we need all these hardwares, softwares, smart brains behind it. So that's why we think about always the ecosystem. So, and all the suppliers in the ecosystem are willing to help customers move ahead. So this is our common goal. So this is why we're not talking about iPlus is a single company. It's actually an ecosystem. But despite that, it's a big scope. You see a lot of companies on the previous slide, but the focus is only one. We cannot do all the things. If you see here, a smart city is built up by a lot of different things. We all like talk about the Internet of Things, but there are so many things
inside, so we cannot focus on everything. And right now, we don't have a smart AI to take care of everything. So there are still a lot of things needs to be taken care by experts, by smart brains behind it to improve the productivity. So in this case, iPlus is based on the domain knowledge expert of injection molding of plastic industry. So this is where we focus on. And also we especially focus on SMEs because we know that SMEs themselves are the least possible group that can do Industry 4.0 on their own. It's just not possible. If you see the ecosystem that we need to build up for these companies, it is not that a single company can have their own resources to do that. No, it needs a lot of outside resources. So we focus on helping SMEs, especially in the plastic industry, to improve their production. So this is our focus. And also by bringing them together, also we promote some local industries solutions. So here we form an alliance of ISAMS. So it is a combination of Singaporean companies who work very actively in Southeast Asia regions. So by together with these companies, we can achieve some very amazing jobs. So here's one example that we are doing support on the Sanhua Intech together with Schneider Electric. So here's one short video to demo you. Okay, so I picked Sanhua because just like BKF, Sanhua is another company supporting the automotive industry. They are making automotive connectors. So this is why that it's important to, I show this video here to demonstrate that despite that Sanhua is also SME, but the technology and all the things behind it is very crucial. And you see their production, it's not a standalone injection molding machine. Actually, the production is very integrated. So they are adopting the concept of a production cell. So you can see why they don't have a single machine showing there. The center of each production cell is actually the robot, because the Sanhua takes the challenge of bringing automation very early stage during their building up their production line. So the experiences actually we learn from Sanhua is also instilled in this project with BKF. So that's why it is very important for the Sanhua case to us. And from the previous slide, you pretty much has already seen that to bring up the company's productivity through Industry 4.0, we need a lot of tools. So here's a list of the tools, the product and the services that iPlus was doing in the past for our clients. So I won't go into the details, but you can see it covers from smart molding. Actually, we have training, and we have a lot of services to help build up the mold and do simulation on the mold. Also, the smart molding, the training and the tools is not, if it's not enough, and we need to build up some intelligent tools incorporating artificial intelligence. For example, the MICR, which I will be talk about at the third part of today's talk, will be part of the intelligent tools.
And people always have some problems when stepping into the industry 4.0. They need to choose usually from, I need to do lean first or automation first or digitalization first. There are a lot of paths that we can go. Of course, later on, we can do some readiness check to do that. But for us right now, the common idea is that like that. If doing lean, you don't have to do the extra cost, extra investment, and usually are doing the cost down pathway. So we encourage our customers to take the lean approach first. Once you go lean, you know your weakness, because by doing lean, you have to do a lot of evaluation. Then you can select the proper tools to do automation. Then with the past experience of doing lean and automation, then doing digitalization is very easy, comfortable. So from lean to automation, then to do digitalization is the tool, the path that we encourage people to do. Of course, digitalization can appear in different stages. If you want to do digitalization at first to gather more information of your production, so it will help lean persons to find out where your weakness is. It is more helpful. So that is why that we always put lean in a very special and important positions. Also, we are helping our customer to do central factory. Of course, factory is huge. We have 20, 30 machines. But before that, always we want to start with a test cell. We call it model factory cell. For example, in BKF project, as I will show you later on, we just choose 2 angle machines, not the whole factory, but just to focus on 2 angle machines. Because through model factory cell, we can learn what is the machine capability, and more important, when we later on step into the stage of bringing the whole factory into digitalization, we needed to have a lot of manpowers. So where to train them, where to get experiences. Actually, the starting point of 2 machines of angle inside BKF is the perfect training ground for the later upgrade. So this is why we also want everyone to start. If people wants to tell you to digitalize the whole factory, not yet, we can wait. We can start with only 2 machines. Check out the possibilities. What is the benefit that a SME can learn? Then if the boss feels comfortable, he feels that the investment is worth it, then we expand to the whole factory thing. And by giving out all these tools, all these services, we need to have think tank. So one of the services that iPlus have is a molding think tank. So either it's new material, new process, and even the mold flow services or structure simulation is also part of iPlus was doing. So this is just a glance of what our products and services. And one important thing of Industry 4.0 is to create awareness. If you don't let everyone know that this approach is important for your company's future, then later on we'll talk about you will have a lot of resistance inside because people don't have a common sense of why they're taking this approach. So always we start with senior management because frankly, you need their support. You need them to approve the funding. So, and they have a vision in mind where to bring the factory, the company to the next stage. So senior managed development is very important to expose them to new technologies. So once they know it, once they know the benefits of the future potentials of this technology will be applied in their companies, it is the most important thing. Then we give trainings. We have digitalization or Industry 4.0 driver license. It's been given. It's a training to all the even senior, middle, or the on-site technicians. We all have their designated different kind of trainings. Then we're going to have innovation center like the this is also like a proving ground. Before that, because the development program of senior management and driver license only to see and hear, but innovation centers where they can physically operate, especially important for automation. Then if they all been through this, then we go to readiness check to see what is the importance, what the aspect that we want to improve for your company. Because
If we don't do training, if we do readiness check at the beginning, we will lose some vital information because a lot of readiness check results, the senses, we need have senses from the technicians. We need their eyes, we need their ears, we need them to tell us what is missing in their production, what they like to improve. Without proper training, they don't know what they can get, they don't know what they're losing. So we put readiness check at the end because we want them to know, okay, this is the basic scientific molding knowledge. After knowing that, then they can go on site, they can help our experts to find out what's really the problem. So also here in BKF project, we also been doing some readiness check, which I'll talk about later. So usually when we talk about the readiness check, a lot of times it's very generic. It is not focusing on injection molding industry. But everyone, I think if you are in the industry, you must know that this industry requires a lot of domain knowledge expert actually, because when you are tuning the machine, usually the machine won't tell you what to do. There's no book to follow. There's no software to follow. The only thing that people always comes to is go to seniors. What should I do about this, about that? Because you rely on their experiences. So this industry relies heavily on experiences. So it is quite unlike other companies. So for us, leadership, organization, technology is actually at the end. Of course, we need technologies, but actually most of the time, maybe 80%, when we are dealing with, if we are molders, when we are dealing with our day-to-day problems, the first thing we're gonna come is to find an expert, experienced senior to tell us what to do. And also most of the time you need to go to your boss, your superior. So that's why we think that a proper leadership plus a very transparent organization should be also even more important than technology itself. So on the baseline analysis, not only we do with technology, but we deal with organization itself as well. So the good thing for the BKF project that we found out that is that BKF has a very young, a lot of young talents inside. And also they have a lot of young machines. So for us, it's very important because I'm not saying things about the seniors, but usually in this industry, when you are into 10, 20 years, you already develop your own thinking. So it is maybe not easy for you to accept new ideas. But Industry 4.0 requires a lot of change of your thinking. So if a team has a lot of young talents inside, and they are already using quite new machines that has the capability of doing that digitalization, and for us, it will be very easy to step in and to help them. So that is why we think by working with BKF is actually a very pleasant experience, because they already have a lot of young talents. They have their own team of doing a lot of digitalization inside already. Later on, you will see example of an improvement of their QC process. Without their system, we cannot do it so smoothly and easily. So that is why that we think by doing an all-rounded readiness check is more important than just take a look at what technology you have, because leadership and organization is also very important. So to learn about people and to know about the organization, later on we will do trainings like we said. So we have 2 tracks we build on our own. So one, but following the Skills Future Singapore, like a skills track. So we have one is skills, one is career. A lot of times people find out that youngsters do not step into this industry because they cannot find a very smooth career track. Are they going to stay on the line being a technician forever? If that's the case, then they pretty much, if they have some ambitions, they won't go into that. But if we don't do digitalization, probably they see is that, okay, right now they're the machine owner and become factory owner, and they become maybe a general manager.
But if we bring the ideas of digitalization in, they can have a lot of different career paths to choose. They can do a lot of smart maintenance. Why they can do that, even if they are not from like mechanical engineering background, electrical engineering background, but through proper training. And to be honest, a lot of times now the maintenance doesn't require so much knowledge about the your knowledge about mechanical or electrical. So with the proper training tools and a very clear career path, then we are hoping to bring more new blood inside. So by having a learning factory, a learning track within I+, we hope that these two can help to improve a lot of business things. So also within our companies, we have our own domain experts, because like in the BKF case, when we're doing the evaluation, we need experts for doing lean, and we need experts for doing digitalization. So these are our domain experts, and I've talked about the partners. And right now we are also having some new project about a shared central factory thing. So here is something we try to come up with this idea because the past experience working with SMEs, we've been through some stages. The first exploration stage about 4 or 5 years ago, we're thinking about how to help our clients. So we're thinking about to build lighthouse projects. Actually, we go into their factories. We change their factories to be some example of local industries. And also we sell affordable software as a service, the MICR thing, to the SMEs. But through the couple years of trying, we kind of hard to motivate SMEs to embark the digitalization journey. Why is that? Because later on we find out even if we bring up the production, there's still many things that we overlooked. We bring, yes, in some cases we improve the factories, but boss still told me that, okay, right now they don't have the orders. So what to do about that? Or they have financial problems. What to do about that? So we start with technology, we start with improving the production, but later on we think there are more things need to do, like a Formula One team. You have the driver, you have the car, but you need to have a strong logistics teams, and also you need a strong pit crew to do all the maintenance things. So without them, the car cannot shine, you cannot win the race. So later on, we sort of changed what we've been doing. So we, instead of just doing a single point improvement, actually we talk about a platform. So we want to together using by knowing our customers and by agglomerating a lot of different factories together, okay, we form an alliance of a certain industry. And through this alliance, we will have more bargaining power to talk about financing, purchasing materials, share of the order, things like that. So this is something now currently to help the SMCs. This is what we've been doing, and everything behind it still relies on big data of the sales, big data of order, big data of production. Okay, so we want to have a transparent platform so everyone can join and to be benefit from this platform. So following this, we are building up our own factory. It is like a household shared factory. So if you have an order, you can just come to us. We sort of think about how to fulfill your order. If you have equipment that is not currently using, it's sitting there doing nothing, we help you get the order. And if you are financier, you have money, but you don't know how to spend it to get the profit, then we let you know how to invest in this platform and to get your profit. So this is what we've been doing in China. We're experimenting this right now.
one interesting thing that I personally have in this platform is still talk about the SMEs. There are two pictures you see here, one on the top and one on the bottom. On the top is like a sort of like a medium company, between medium and big. It is the local big company. It's taking up most of the shares, most of the orders. And you see, this is the concept that we are building up for them of their war room, the dashboard. So you see the huge screens, it's like a war room ready to launch the missile, things like that. But on the bottom one is also our partner within the platform. It is a very small company, only have 6 molding machine, maybe 10. Okay, it has 10 molding machines here. You see there are bar charts here. They have only 10 machines. And where is the war room? It is inside there. You know, there's always a temple inside the office in the Chinese company. You have the God over there, so people will worship. That small corner, we only put up 1 screen. But actually, for these 2 boss, they are in a very different position, but the common goal is the same. They want to bring digitalization into their company. But you can have one is like a luxurious approach, and you can also have a 1-screen approach. Both methods will all help them company to grow, of course, in different ways. But this is why we find out the power of Industry 4.0, especially for small companies. Actually, you can do exactly as the big company can do. If you are in the platform, the software is shared, then even the order is shared. So you have the equal opportunity of competing with even a big company. So this is what we find out for what's fun with the platform thing. So here's a short video of that platform that we're trying to build. Okay, so then pretty much you already have the idea of what can be done and what is the capability of the ecosystem. I don't want to talk about the company because one company is cannot do much. You have to have the ecosystem behind you to do that. And same thing about this project as well. So here are the different missions, their jobs that for different groups within the BKF project. So you have APOs. So APOs is trying to find what is the expert in this area, so that can assist with the demonstration project. So this is the job of the APO in this project. And when APO designated I+, so what we've been doing is having the consultancy and training in these areas. And of course, because BKF is using NGO machines, so we find NGOs as our partner together to support BKF. So we are focusing on software, and NGO is helping us with the hardware. And since this is a demonstration project, so the idea is to give an example. So the local APO, the NPO can have the understanding of how to distribute these successful experiences to other industries, to other regions. So for us, the most important group in this project is actually the FTPI, because later on, they will have this mission. They will be responsible for not only execution of the project, but like today's event, to distribute the outcomes that we learned from this project. And of course, we think that BKF, they have very young and smart talents and very nice infrastructure for us to do that. So they are assigning a team of dedicated person to help
with the project. So this is pretty much the different parties within this project they pretty much to do. And of course, this project takes quite a long time to proceed because of COVID, that traveling is limited. And sometimes we are having the difficulties because we don't have a certain production time at the time. So it took quite long, but still we're happy that we come at this stage. So the stages are in this project: selection the target companies. Planning, we are planning, later on we'll talk about that. We plan what to do based on our observations. Then PDAC, based on the planning thing, then we take action plans. And then at this stage right now, we're doing evaluation and dissemination. Some details, I will just talk about that, but I will go through the key things. These are the expert evaluation, like the readiness check, I've talked about that. And we separate them into technical and digitalization, because right now it is just for us, it's the model factory cell, it's 2 machines. And to be frank, when we discuss with BKF, when we talk about talk with BKF, their management system is quite good, and so we don't need to focus too much on that. So the focus is only on these 2 machines, trying to bring in the digitalization tools and see what's the outcome of their productivity. So there would be the 2 main ideas. So we need to check technically what is the understanding of their personnel, and also their current situation of their different teams. So first, we do injection molding readiness check, and then we take a look at the equipment, we take a look at the mold. And whether the machine is new or old is not important. The important thing is how to manage it. Did you do maintenance? How you clean it? Because this is where the weakness or the shortages will show up. So at that time, we will focus on this. And then we talk about the methodology later on. If we start to kick up with the project, what will be the approach? And so later on, the readiness check, we have injection molding readiness check divided into different parts, and we will have mold management teams coming in as well, and we review with BKF. That is the technical part. And for the digitalization part, we take a look at their framework. The precious thing about BKF is they already have a current digitalization program inside. So we need to understand what they have and the goal they are trying to achieve. So what our system in between can help them, or what can we do? So this is quite important. And of course, people might be wondering, if I'm a small company, I don't have already an infrastructure, what can we do? Of course, it's not possible for a small company to have their own team of doing digitalization, just not possible. So you need to rely on third party, that's for sure. So in this case, since like the 2 photos in contrast that I show you, a bigger company and a small company, they all can take the same approach. So if you have this problem thinking about what to do, actually the reason that we're designing an open platform is that people can, the transparent platform is that people can understand what tools they can get inside and just to use it without to develop an in-house tools that on their own, because right now they are still small. But if you are going up to a stage like the condition of BKF, then you need to want to develop some in-house tools. Then you may consider having your own team to do that. Okay. So this is the first expert evaluation that we've been doing at the very beginning. Then what is our observations? Of course, the best thing is that BKF has already developed a lot of digitalization systems in-house. And they already have a lot of visualization boards. So the board, sometimes people think that it is only a decoration on the wall.
The reason for that is of course, is very pitiful because they are not using the information inside. So, but sometimes it's because you are putting the information designed for the managers. If you put on the beside technician, that is not designed for him. Of course, he has no intention to do that because it won't help his work. So it's very important to have the correct dashboard showing to the correct personnel. And also, if we for good software, it can also send messages to the desired personnel. So the alarm signal is also very important. So we all know the spam mails. If you receive all the mails, all the warnings that is not designed to you, that is not going to help you. It's no use. So people stop using that. That will be very pitiful. So that's why the BKF has already a lot of boards that link to the persons, and also they have alarm signals already. Okay, so so for us, if we want to do some data connection, it's very important because all the data inside from the machines, from the ERPs, because BKF has their own ERP system, so it needs all talk to each other in the machine information level when we talk about Industry 4.0. And we're happy that they have like 3 key personnels inside. So this is model factory cell. So we use that to do lean, to test automation, to upskill the workers, and to check on the digitalization. So the purpose of having these 2 machines, so will be a hub for developing and piloting BKF's digitalization and productivity initiatives. And training is also important. So later on, people can scatter to the entire plant based on the training they received in the model factory cell. So this is the importance of that. And of course, when we talk about digitalization, always we need to have summarized not only information, because when we get the data doesn't mean anything. If we sort of understand what's the data, and now we become information, but most important is we want to use this information to achieve data-driven decision making, because the seniors needs to make decisions based on that. So this is why we want to have some standard reports for the management. Okay, so how is the current condition of production? That is very important on this approach. So later on, we having this, doing the readiness check survey, and we understand what their baseline current stand is, and the baseline current situation until the ideal situation is what we are trying to approach with the action plan. So separated by different subjects. So scientific molding, what we should do, about quality management, what we should do, supply chain, mold and equipment. Of course, at this stage, we pretty much focus on scientific molding and quality management. And the following things will be done one by one. Of course, so today, pretty much we talk about what scientific molding has already accomplished, and also for the quality management. So for smart molding training and digitalization, the final time frame that this is not the plan, that is already the result in the past few months, about 1 year because of the COVID. So things gets a little bit delayed, but we still managed to finish training about early this year. And following that up, we are deploying the MICR, and through the usage and the feedback from BKF, then they have some added features for improvement. So parameter syncing, and and also inside BKF, they have a lot of experiences of controlling the process with control limit. So that is another thing we do to make the control limit setting a little bit better. And also for the OEQ that we'll explain a little bit later, we have integration on
our own systems. And then they have their own ERP. So this also needs to be integrated. So the added feature is not the standard thing we have for MICR, but depending on the BKF request, then we do this. So we start with training, and we are trying to train the future workers. And why? Because if you want to do smart manufacturing, the machine won't operate on its own. You still need future worker to do that. So this is our goal, to do the training. So this is always the main concept of I+. We're trying to do people-centric innovation. So people needs to come first. Then we talk about the machine and systems. And we know this especially from molding industry, because it relies, like I said before, heavily on senior experiences. So we pass these senior experiences on by doing training. And also we incorporate senior experiences inside our software. So the domain expert knowledge will become an AI later on. So this is why we put the people at the very beginning. So this, I won't go into the details about the training, but because there's distributable materials that you all receive, is pretty much in there. So we like to train a machine owner instead of an operator. The operator only do its main day-to-day job, but the machine owner, he owns the machine. The performance is based on him. He knows big and small about everything surrounding the machines to make it work. So we are trying to train a future worker who think himself as a machine owner. So that's the goal of our training inside. So the training is composed of different categories, from material to process to mold. I won't go into the details, and separate it into different courses, from easy one to the difficult ones. And through the training, pretty much they have already know when they tune a machine, when they change something, why they're doing it. They know the reason. So this is the idea of why we're doing this training. One example is that this is the common thing that we see day to day from the molding machine. We see this kind of graphs, but if you ask your technicians, I don't think most people can come up and to say, oh, I know why it looks that, and I know how to improve it by tuning. It's very tough, because a lot of fundamentals inside. You need to have knowledge of a little bit of physics, some materials, molding process itself. So our job is, if you are a machine owner after the training, you should be able to tell us what is the current condition of the machine based on this injection curve, and you should be able to make it better. So this is something you can, if you own a factory, you can go to the shop floor and ask around to see if anyone can tell you the meaning of this picture. If there is, then congratulations, you already have some very skilled domain experts inside your factory. So if it's not, then it's also fine, because no understanding this requires training. And to step into digitalization, you need to have this kind of talents before that. Otherwise, it's very difficult to step in and to succeed. So when we're doing the implementation, like we take a look at the original build-up digital framework. So BKF already have the material, their ERP system, and they have their quality control thing. So the MICR, we call MICR, we call our software as Manufacturing Intelligence Control Room, and pick up the first word, become MICR. So the information where we all gathered here. So we talk about levels when we talk about digitalizations. The bottom level is the control level. Everything is from the machine signals. And the medium level is the mass level. So a lot of information are exchanged, letting you know what is the current condition of production. Then the ERP level is where people are doing decisions. So on the top side is BKF system. They are using this to make decisions. And the medium part
is where they can get the information. And we help them now also to build up the most bottom part so they can have the fundamental machine information be fed into their systems. And this is a very special thing that we've been doing with BKF, because before that, they already have the QC department inside an operator. But everyone, if you have the QC department, you all know that you cannot do 100% check on your molding machine. It's just too much and too many. And if you are doing selective checking, usually it's after molding, after 2 hours, 3 hours, you collect the beam, then you send to quality control, then you do the measurement and testing, then you feedback. And when you feedback, probably you already produced another 2, 3, 4 hours of products. If it has some problems, then everything between it will be scraps. You will need to do check again. So to prevent that loss, it's very important for us to have a better way of connecting the QC operator with the system. So right now, the on-site technicians, they can easily find out the NG products and doing barcode scanning and inputting of where might be the problem causing the NG product and how much is that. Then the data will be transferred through Wi-Fi to the server. So the QC personnel actually is not bounded by bringing up the part back to his office, then do checking. If you have a big factory, it's gonna take a lot of time during this transportation. So when you're on site, you can very easily do fast checking to shorten the waste of parts and time during this data exchange. It's very crucial. So we're lucky that BKF already has a framework. We're just trying to use our iPlus system to improve it a little bit more and showing on the dashboard. And most important is to connecting between the QC information and production. If you have a delayed quality check, you don't know what you change, what's the effect of the outcome of the quality. But if you shorten the gaps between quality check and from the shop floor, then the shop floor technician can have a very acute response about the results. Then it's easier for them to do the tuning, do the checking and understand what's going on. And for QC person as well, they can also know what's the reason of the defect. So by having this together, I think it is the very important and very successful implementation of the framework. At the end, this is what the software looks like. So of course, there are a lot of information inside. Later on the live demo, we will have a more clear talk about what is the purpose of the different things. But if you see on the top, of course, there's some information I sort of blocked. So these are the basic information of production and OEE. And on the bottom is all the tracking of the signals. And the signal is not tracked by time, it's tracked by different modes, by batch, because each mode batch is one shot, each shot. So between shots and shots, this is what we focus on. We don't focus on each signals going through the time because only shot numbers are important, okay? So this is the, later on we will have more understanding of the framework, the screens we will show you. And of course, before everything starts, a lot of things needs to be done backstage on our side. And this is also what we found in past experience. Why digitalization cannot work? Because if you don't do some very painful ground building work, then you won't have results. For example, data can be missing and you have missing data and there's no way you can understand why it misses the data. Is this due to the loss of signal or you only do a stoppage of your production? So we need to first let the software know if the data is really missing or it's because of the stoppage. Then the value can be wrong. Okay, I will have one example of the wrong data. So data needs to be correct first. Sometimes it's the decimal issue, the unit issues, things like that. So we need to sort things out, make it very clear.
what is the pressure that we are observing, screw pressure, hydraulic pressure, and what is their unit in bar, in MPa, or in the kilograms per centimeter square, things like that. So it's very important. The next thing is that all this monitoring is based on SPC rule, statistical process control. And if you don't have a normality, which means that you always have a mean value at the center, and it will have a natural distribution on the outside. If you don't have this, then the SPC is not helping you much. So for all the signals, we check on whether normality is good or not. And the fourth one is, because when we do the check, pretty much people have already gone through scientific molding training. So what they're setting inside their machine is meaningful and it should work. So by getting this data, we can check whether the scientific molding knowledge has already embedded in their minds of the technicians. Then the last stage, then we talk about process optimization. And data cleaning, for example, here, it shows over here a 689 megapascal. It's an important pressure for injection molding. So actually it's 680 bar. That should be correct. So this is something we need to clean up. And also for the scientific molding correctness part, this is not the setting, but this is a response, the final cushion value of a certain project. And when we are going through, the experts of I+ is going through all this data, we check about the setting. Okay, if the outcome will be around 30 or something, so the 35 cc is sort of like a 7 millimeter cushion. Okay, the screw size. So the screw size is 70, so which is ideal. So if you have some knowledge of scientific molding, you should know that if you have a too small cushion, then your part may sometimes have short shot or a poor packing effect. But you have large cushion, then a lot of times the packing cannot go inside very well. So you might have some sink mark. So having a proper cushion, so for scientific molding training, we want people to do 1/10 of the screw size. That's the ideal size. And we're happy that when we start to get the data back, and we know that BKF is following the scientific molding approach to do this job. Also, we monitor the trend. The trend, like here, you see from the time from the morning until the afternoon, you see that injection speed starts to drop. So why is that? We need to find out, okay? So the idea is to prevent unexpected downtimes. If you know what is that, it is the OEE calculation, the A part. The A is availability. We want the factory to be available 100%, except for the planned breakdown. Other times, we all want the machine to work. So the A must be 100%. But if you see something starts to drop, which means the machine is not stable enough, maybe something is about to break down. So this is also something we need to monitor the trend, which is the A part. So a little bit of talk about the OEE calculation. Why is it important? Because that is the very basic thing. If we want to increase the productivity, then we're thinking in this direction. And the MICR, all the information inside is to understand what is the current OEE and where to make up that loss. So the previous slide, I talked about the A is availability. So if we see there start to have some drop, maybe we are having trouble of needs to stop and change some parts. That is something we don't want. So keep the runtime high, prevent availability loss. The first red square is something we like to prevent. Second one is the P, so which is the performance. So here we can also know that BKF is monitoring what is the ideal cycle time, what is the average cycle time. Why cycle time is important for BKF is that for a certain part, for example, the parts they are making in the model factory cell, it is very thick part. It takes a long time for cooling. If you take a look at this Gantt chart, the cooling time is very, very long.
So to have a short cooling time, so we are having an average cycle time below the ideal will be the target. So it is the second important thing when we try to improve the productivity is to bring up the performance, okay, the P, the second one of OEE calculation. And the third one will be Q. Like I mentioned, now the BKF have a very small gap between production and quality control feedback. So based on this, plus have a unique way, later on in the video, Kurang-san will talk about how to use the upper level and the lower level, use a very simple idea, but it's very visualized here, easy to do the setting and to do monitoring inside to bring up the Q level, the good quality part level high. So this is the third one that just simply based on OEE, we can have improvement already. So when we combine these three things together, then we can find out actually the quality has improved by collaborating with the MICR dashboard plus the alert. So the action will be more prompt, more quickly, okay, to do the, so throughout the month, sometimes low, but sometimes you go high again, but always then by having this MICR inside, we're trying to further bring down the NG product level. So pretty much I wrapped up of what we've been trying to do in BCAF, start with checking and by training, and then see the infrastructure, do the integration, and then clean up the signal, evaluate the signal, then to let everything run and just simply use OEE concept to boot up the productivity. So there are a lot of things we still not to do yet. We can do a lot of optimization. We don't even step into mold or maintenance inside, but already we can see some improvements. Of course, the challenges lies in like COVID thing, but it won't stop us from achieve the goal. Actually, it's a good test because most of the time, probably onwards, we are facing this kind of pandemic, probably more and more often. So we cannot always go into the customer site. So I think later on, all different parties, the factories, the equipment sellers, we all need to learn a new way of collaborating, how to use remote to check signal remotely. And the benefit of doing digitalization is actually we can all see these things remotely and make decisions based on more information. It's not just by somebody talking about, hey, I want to change this because what happens? No, I can now see clearly what's the performance of this machine, why I need to change it. So this cartoon has been circulated for a long time since COVID, but that's still true. So digital transformation, before we rely on boss or CTO, but right now COVID is pushing this very fast. So yes, so facing up new challenges and the new future of production, I think going digitalization is what we all want that can improve that. Okay, and I will just do some simple introduction, and because you all have some written materials to read through, so I won't go into the details. But when we talk about the software, we are thinking about what it can do. So these questions are always being asked by our clients. So when we design our tools, we want to incorporate all of them. For example, if the production is optimized, okay, does it follow scientific procedure? You see, when I check the data, I can see if it's following the scientific procedure. If the machine is stable enough, of course, we can check. And what is the part requiring replacement? Actually, the predictive maintenance will be another new feature in all kinds of software. So later on, not only it will tell you, I'm not okay, it will even tell you
which part you should change, and what is the best stoppage timing, because we can predict the downhill slope of the machine performance. So we can sort of correlate with a certain stoppage, or you need to change the mode. So by the time we change the part as well, so we won't waste time. And the quality instability causes, this defect causes the most painful part. And also there are tools right now being developed. If you see a certain defect and you know the machine signal, and if you follow a certain decision tree logic, then it will guide you and help you to find the actual cause. And even if you have a scientific molding knowledge, that will be perfect. It will be very easy for you, because if you have scientific molding knowledge, you see a defect part, you are guessing what's the reason, and you do experiments to kick them out one by one. But with a lot of information from the machine, you don't need to do the experiments. The experiments have already been done. You need just to go through the data to find out. Okay, so these are the questions that are being asked all the time, and we try to answer from our control room software. So this, I won't go into the details, but feel free to go through all the features inside what the software can offer, but I don't want to waste time like promoting our software, things like that. And one thing I want to bring out is the module, because I keep talking about the importance of human parts inside this loop. You cannot get rid of technician. We're not there to replace you. We're keeping you in the loop, but making you to do more important and profitable job. So you can see here, we have smart tools designed to train, to help the technicians, help the seniors, everything. And we have expert knowledge on the left-hand side. Expert knowledge together with the AI technology on the other end, together is something that we put into our optimization engine to help to give you a better alert message when there are things, when there are troubles comes in. So this is another to talk about the expert systems. So the domain expert can put their knowledge base. When they see the figures, they have some ideas, they know what's going on. Computers, AI learn from them, and we reach conclusions together. So it is not only being applied on injection molding. Actually, we are also applying this on other sectors as well. For example, forging process, a little bit like molding, but slightly different. Based on the speed and temperature we're monitoring, we can also combine with domain expert. We can also to do optimization. And also thermoforming. This is very much like injection molding as well. So, but it has its own problems. It has its own domain knowledge, because we are not talking about the flow of materials. We're talking about the deformation and the stretching only. So fundamental physics is different, but the approach of finding a problem and through scientific, not molding, but scientific thermoforming to find a solution approach is the same. And also we can use the software to track the production stability, because both port forging and the thermoforming, like injection molding, is also a batch to batch, shot to shot process. And this, I won't go into the details. Later on, if we have time, we will have some live demos very quickly to show you all this information. And remember, once again, our system is designed to give different information to different persons. If you are managers, you see the reports, you see the summaries. If you are technicians, you need to know the alert. You need to go what's going on with your machine. And you have, if you work on the shop floor, you are the shop manager, then you need to have a full understanding of all your equipment, what's their performance, which one is having a low OEE, and your job is trying to improve that. So we have different dashboard to different persons. So later on, I may have some time to demonstrate on that. Okay, so before wrapping up this talk, some thoughts that we want to share with you, all the years that we've been doing to help our customers to do the digitalization.
So most of the time we find out when we even sometimes we need to compete with other software vendors, competing price, things like that. It's naturally happens. But most of the time we think that our competitor is not another vendor, is another consultant provider, not trainer. No. The resistance is always from our client inside. Okay, we have senior employees. The knowledge behind that is very crucial. But during the time of their training, building up their knowledge, we don't have digitalization tools. It's not at like this stage. We have all the data inside. So they are learning not maybe from their own source. Maybe it's not correct, scientific molding, not correct. But they've been using it. They keep correct their understanding from the failures they made. So the experiences is crucial, but because they lack the tools at their time, so probably they cannot follow the current trend, but we still want to keep them because the experience and knowledge is important. So I think for all the vendors or people who are trying to step into the digitalization, you take a look at your senior employees in your factory first, knowing that what's their capabilities, and knowing that when you're stepping into the digitalization, you must do some changes, and a lot of changes are related to their current working styles. So you need to know the impact to them, but I shouldn't say impact. We need to know what they can contribute later on when we are going to digitalization. We want to keep them, we want to use their knowledge, mingle with our software tools. So that's the key thing, okay? So we don't want them to be reject on this trend and become resistant force. No, we want to keep them in the loop, letting them know by taking this, they can have more understanding of their work, they can work better. Okay, this is always our ideas. Okay, so that's the first thing about the resistance. And the next one is the pilot trap. Like BKF project, it's a model factory cell, it's a pilot. Okay, it starts at the beginning. But a lot of times, if you don't do the readiness check, you don't fully understand the goal of the management team. And even if I use the BKF project, it's not fair because BKF project, the idea is to become a demo thing. But actually we did not talk too much. If BKF is a standalone company, they may have their own goals of improving. So it's pretty much not be a demo, but improve something. If you don't collaborate and communicate with the management level about their ideas first, then at the end, you buy things, you spend time on training, but at the end, the results is not the senior, it's not the management level wants. Then after the pilot, after the 2-3 machines, everything stopped. You don't have a second phase. And then there's no industry 4.0. So there's something we need to think about. So before going to start the project, we need to do a thorough study, making sure that the company who are doing this understand what is the goal of the top management. That's very important. Okay, so understand what their goal. So at the end, the project results, they're gonna approve that. So that's very good because once they approve that, then you can have a second stage. So if you don't do this, you stop after the pilot. So this is what called the pilot trap. So this is another thing that's I want to share with you. So at the end, thanks for the time of today. Really appreciate BKF, Kum Sung-san and Kum Rang-san. Thank you very much for your support of the project. And also thank to the Engel, the Ku Aram-san, and also the APS staff and FTPI staff. Without your support, we cannot go into this stage and be able to share our experience to other members of the society. So once again, really appreciate it. And this wraps up my talk today. Thank you. All right. Okay. Thank you very much, Dr. Tober, for the very valuable presentation.
let me take some time to wrap up some interesting idea from your presentation in Thai, and then after that I will be back with you with the question and answer session. All right. โอเคก็กลับมาเปลี่ยนมาเป็นโหมดภาษาไทยนะครับก็ผมคงจะไม่ได้มาแปลในการนำเสนอของทางดร.โทเบอร์นะฮะแต่คงจะขออนุญาตเป็นหยิบประเด็นที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นประเด็นที่น่าสนใจกับเนื้อหาการนำเสนอในวันนี้ซึ่งใช้เวลาประมาณชั่วโมงนึงเนี่ยนะครับผมว่ามีประเด็นแรกที่อยากจะหยิบมาตั้งแต่อันแรกเลยก็คือว่าในครั้งนี้เราใช้คำว่าเราใช้ชื่อหัวข้อว่าเรื่องของกระบวนการผลิตพลาสติกเรื่องของโดยมีใช้คำว่า Scientific Moulding ใช่ไหมครับผมว่าหลายๆท่านอาจจะเห็นตอนแรกพูดคำว่า Moulding อาจจะนึกถึงอะไรแต่เรื่องแม่พิมพ์หรือเปล่าแต่จริงๆแล้วจากเนื้อหาที่เห็นเนี่ยจะเห็นได้ว่าเป็นการพูดถึงในเรื่องของการจัดการกระบวนการโดยรวมเลยนะฮะส่วนไอ้คำว่า Scientific ที่มีพูดถึงเนี่ยนะครับจะเห็นได้ว่าถ้าท่านสังเกตจะมีอยู่สไลด์ประมาณสไลด์2สไลด์ที่ดร.โทเบอร์มีการพูดถึงการนำข้อมูลนะครับการนำ Data เข้ามาเพื่อที่จะทำให้เกิดการวิเคราะห์ข้อมูลได้อย่างรวดเร็วขึ้นนะครับคือถ้าพูดถึง scientific หรือว่าทางกระบวนการทางวิทยาศาสตร์เราอาจจะนึกถึงต้องมีการทดลองใช่ไหมครับเพื่อหากรณีมีปัญหาเกิดขึ้นก็มีการทดลองพารามิเตอร์ต่างๆนะครับเพื่อต้องการค้นหาว่าพารามิเตอร์ไหนตัวแปรไหนคือสิ่งที่ถูกต้องที่จะได้ค่าที่ดีที่ได้คุณภาพมากที่สุดอย่างไรก็ตามด้วยระบบข้อมูลที่เรามีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยจะสามารถทำให้กลไกในเรื่องของการค้นหาจุดที่ดีที่สุดนะครับหรือคุณภาพสูงสุดเนี่ยนะครับทั้งที่เป็นกระบวนการทางวิทยาศาสตร์มันจะสามารถทำได้รวดเร็วขึ้นใช้ต้นทุนที่ถูกลงอีกคำหนึ่งที่ผมคิดว่าอยากจะพูดถึงก็คือตั้งแต่สไลด์แรกๆนะครับท่านมีการพูดถึงเรื่องของอุตสาหกรรม 4.0 ซึ่งคำนี้เองผมว่าเราพูดกันมาพอสมควรแล้วนะครับว่าโลกยุคปัจจุบันนี้นะครับกำลังก้าวเข้าสู่ปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่4นะครับการเชื่อมโยงระหว่างโลกกายภาพโลกดิจิทัลเข้าหากันและแน่นอนว่าอุตสาหกรรมฉีดพลาสติกก็คงเป็นอีกอุตสาหกรรมหนึ่งที่ก็อยู่ในเส้นทางนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับประเด็นถัดมาที่ผมคิดว่าน่าสนใจแล้วก็อยากจะพูดถึงคือจะเห็นได้ว่าโครงการในครั้งนี้นะครับมันเป็นความร่วมมือของหลายๆส่วนเข้าด้วยกันนะครับคือส่วนตั้งแต่โอเคองค์กรนะฮะซึ่งเป็นองค์กรต้นแบบที่เดี๋ยวเราจะได้ฟังกันต่อไปคือทาง DKF ใช่ไหมครับมีองค์กร i+ ที่ดร.โทเบอร์มาพูดกับเราเมื่อสักครู่นี้ในวันนี้ซึ่งเล่นบทบาทในฐานะของที่ปรึกษาในฐานะของผู้ให้ความรู้นะครับในขณะเดียวกันก็มีอีกขาหนึ่งนะฮะซึ่งเป็นขาที่เหมือนกับว่าเป็นสปอนเซอร์นะฮะสนับสนุนงบประมาณนะครับเป็นผู้ประสานงานนะครับซึ่งก็คือหน่วยงานตั้งต้นก็คือ APO Asian Productivity Organization แต่ในขณะเดียวกันในของประเทศไทยเราเองผู้ที่เป็นผู้ประสานงานหลักก็คือทางสถาบันเพิ่มผลผลิตแห่งชาตินะฮะซึ่งภาพความร่วมมือในลักษณะนี้เนี่ยถามว่าแล้วกับองค์กรทั่วๆไปล่ะผมว่าเราอาจจะเรียนรู้ภาพตรงนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับอย่างกรณีโครงการปรับปรุงพัฒนาอะไรต่างๆของภาครัฐที่มีออกมาหลายๆโปรเจกต์หลายๆโครงการก็จะเห็นได้ว่าสนับสนุนงบประมาณโดยภาครัฐหรือผมเชื่อว่าอย่างของทางสถาบันเพิ่มผลผลิตเองก็คงมีอีกหลายๆโครงการที่อาจจะกำลังทำอยู่หรือที่จะมีเกิดขึ้นต่อไปในอนาคตนะครับที่สนใจองค์กรต่างๆที่จะมาเข้าร่วมผมคิดว่าการเรียนรู้โมเดลลักษณะนี้นะครับท่านที่สนใจสามารถติดต่อเสริมเพิ่มเติมกับทางสถาบันได้ต่อไปก็จะเป็นกรณีศึกษาแล้วก็การพัฒนาที่จะเกิดขึ้นต่อไปร่วมกันนะครับประเด็นถัดมามีคำหนึ่งนะฮะไม่แน่ใจว่าหลายๆท่านจับได้ด้วยหรือเปล่านะครับตอนที่ในสไลด์ที่มีการพูดถึงกิจกรรมที่เป็นกิจกรรมของบริษัท i+ ที่ทำอยู่ทางดร.โทเบอร์ก็มีพูดคำหนึ่งครับซึ่งค่อนข้างสะดุดผมพอสมควรคือท่านพูดว่า lean first before automation นะครับคือถึงแม้ว่าเรากำลังจะพูดเรื่องราวของเทคโนโลยีเรื่องราวของระบบอัตโนมัติอะไรต่างๆแต่เอาเข้าจริงแล้วการปรับปรุงหลายๆอย่างนะครับมันอาจจะไม่ใช่เรื่องที่ต้องไปลงทุนอะไรทางเทคโนโลยีมันใช้ความคิดพัฒนาสร้างสรรค์นะครับจากบุคลากรจากพนักงานของเราในองค์กรนี่แหละนะครับในการปรับปรุงให้ดีขึ้นหรือท่านอาจจะนึกถึงคลิปวิดีโอใช่ไหมครับที่ตั้งแต่ตอนต้นก่อนเข้ารายการของทางสถาบันเพิ่มเรื่องราวการปรับปรุงเหล่านั้นเนี่ยหลายๆเรื่องก็สามารถส่งผลต่อองค์กรประสิทธิภาพนะครับ productivity ขององค์กรได้ไม่น้อยนะครับโดยอาจจะยังไม่จำเป็นจะต้องใช้เทคโนโลยีในเมื่อยังไม่ถึงตรงจุดนั้นก็แปลว่าท่านไม่ต้องเสียต้นทุนนะครับแต่เพียงแต่ว่าต้องใช้ความร่วมมือต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์นะครับของพนักงานในองค์กรร่วมกัน
ประเด็นถัดมาท่านมีการพูดถึงคำว่า OEE นะครับมันถ้าแปลเป็นภาษาไทยอาจจะได้อะไรนะครับประสิทธิผลโดยรวมของเครื่องจักร overall equipment effectiveness นะครับซึ่งผมคิดว่า OEE เองเนี่ยจะเป็นตัวชี้วัดค่อนข้างพื้นฐานมากนะครับของภาคอุตสาหกรรมที่ใช้เครื่องจักรต่างๆเป็นหลักนะครับเพราะมันจะเป็นตัวชี้วัดที่ครอบคลุมทั้ง productivity แล้วก็ quality นะครับดังนั้นผมในภาคอุตสาหกรรมท่านใดที่ท่านยังไม่รู้ไม่มีการวัด OEE ของตัวเองผมก็คงเรียนว่าท่านน่าจะไปเรียนรู้อย่างยิ่งนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่น่าจะหยิบนำมาใช้นะครับในโครงการนี้เองประเด็นสำคัญก็คือว่าการที่มันจะเกิด OEE ขึ้นมาได้แน่นอนก็ต้องมีกระบวนการในการเก็บข้อมูลใช่ไหมครับซึ่งถ้าเกิดว่าเรายังไม่มีเทคโนโลยีเลยกระบวนการเก็บข้อมูลก็ต้องทำด้วยคนนะครับพอหลังจากเก็บข้อมูลด้วยคนก็ต้องมีการมาบวกลบคูณหารนะครับแสดงผลต่างๆก็อาจจะต้องทำด้วยคนแต่คราวนี้พอมีเทคโนโลยีเข้ามาเนี่ยมันก็ไล่มาตั้งแต่กระบวนการเก็บข้อมูลก็อาจจะเป็นไปโดยอัตโนมัตินะครับใช้เวลารวดเร็วขึ้นเสีย manpower น้อยลงใช่ไหมครับในขณะเดียวกันการแสดงผลเองก็ทำนองเดียวกันก็จะเกิดสามารถพอใช้เวลาการเก็บข้อมูลได้รวดเร็วประมวลผลรวดเร็วการแสดงผลก็จะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วตามมาจนกระทั่งเป้าหมายคืออะไรฮะเราจะรู้ข้อมูลที่เป็นเรียลไทม์รู้ความผิดปกตินะครับที่เกิดขึ้นได้ในทันทีสิ่งต่างๆการมอนิเตอร์นี้ถ้าจำได้จะมีสไลด์ที่อะไรนะฮะมีโชว์ภาพเปรียบเทียบระหว่างที่เป็นอะไรฮะ luxury war room ใช่ไหมครับภาพหนึ่งแล้วก็ด้านล่างซ้ายนะครับที่บอกว่าเป็น SME นะครับมีหน้าจอขึ้นพร้อมๆกับมีตีจู่เอียสไตล์เจ้าที่คนจีนอยู่ข้างๆด้วยอะไรแบบนั้นที่ท่านบอกว่าคอนเซ็ปต์ไม่แตกต่างกันเลยเป้าหมายเดียวกันก็คือว่าต้องการให้เห็นสถานการณ์แล้วก็จะเห็นภาพความเคลื่อนไหว performance ที่เกิดขึ้นของเครื่องจักรของเราที่เป็น real time และนอกเหนือจากการเอา data เหล่านี้มาแสดงแล้วเนี่ยนะครับในสไลด์จะมีพูดอีกคำหนึ่งที่ผมคิดว่าเราหยิบมาเชื่อมโยงกันได้คือคำว่า alert นะครับคือถ้าแสดงเฉยๆก็แสดงใช่ไหมครับแต่ว่า alert นี่หมายถึงยังไงเราอาจจะต่อยอดไปถึงว่าเมื่อเกิดอาการผิดปกติขึ้นนะครับจะแสดงผลด้วยเสียงนะครับหรือแม้กระทั่งส่งอีเมลเข้ามาซึ่งผมเข้าใจว่าในโครงการนี้มีการทำในลักษณะนี้ด้วยเดี๋ยวเราคงจะได้ยินกันต่อไปนะฮะเอาข้อมูลที่ความผิดปกติตรงนี้นะครับส่งเป็นข้อมูลเข้ามือถือนะครับบอกผู้ที่เกี่ยวข้องได้อันนี้เป็นสิ่งที่เทคโนโลยีปัจจุบันทำได้ไม่ยากอีกต่อไปนะครับถัดมาคือเรื่องถ้าเจาะไปในเรื่องของ OEE เนี่ยที่ผมได้เกริ่นไปว่ามันจะมีประเด็นทั้งในส่วนของ productivity quality ใช่ไหมครับในส่วนของ quality เองนะครับจะมีสไลด์ที่มีการพูดถึงว่าจะทำยังไงที่เราจะสามารถ control หรือว่าควบคุมquality นะครับคุณภาพให้ดีขึ้นนะครับลด defect ของเสียให้ได้มากที่สุดประเด็นถ้าเราไม่มีเทคโนโลยีสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือผลิตของเสียมาแล้วใช่ไหมครับหลังจากนั้นก็ตรวจพบว่ามีของเสียเกิดขึ้นหลังจากนั้นค่อยย้อนกลับไปแก้ปัญหาที่ต้นตอของสาเหตุที่เกิดของเสียนะครับแต่ด้วยเทคโนโลยีปัจจุบันเราอาจจะชวนคิดกันต่อว่าเราจะป้องกันตั้งแต่ต้นทางนะครับไม่ให้เกิดของเสียเลยได้อย่างไรโอเคที่ดีแน่นอนก่อนจะไปถึงจุดนั้นคือเมื่อเกิดของเสียปุ๊บก็ต้องรู้ปั๊บอันนั้นใช่ไหมครับแต่ถัดมาก็คือป้องกันอาจจะต่อยอดไปถึงขนาดป้องกันไม่ให้เกิดของเสียตั้งแต่แรกด้วยสิ่งที่จะทำให้ไม่เกิดของเสียตั้งแต่แรกด้วยก็คือค่าควบคุม process หรือว่า parameter ต่างๆดังนั้นจะเห็นได้ว่าในสไลด์จะมีเรื่องของกราฟอะไรที่บางทีขยุกขยืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งผมคิดว่าไอ้ตรงนั้นคือค่าควบคุมนะครับแล้วก็อาจจะเอาแนวคิดเบสิกอย่างพวก control chart นะครับเข้ามาใส่ซึ่งแล้ว data เหล่านี้ก็จะถูกนำมาแสดงผลบนหน้าจอหรือที่ใช้ที่เรียกว่าแดชบอร์ดอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งเทคโนโลยีเหล่านี้แหละครับที่จะเอาเข้ามามีส่วนช่วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามความสำเร็จนะครับที่เป็นองค์ประกอบที่จะเกิดขึ้นได้เนี่ยนะครับจะมีสไลด์หนึ่งที่ผมค่อนข้างชอบก็คือจะมีวงกลม3วงที่ซ้อนกันในนั้นจะมีการใช้คำว่าโดเมนเทคโนโลยีแล้วก็ Data แน่นอนว่าเทคโนโลยีเป็นส่วนสำคัญแต่มันไม่ใช่ส่วนเดียวนะครับมันต้องมีคนนะครับที่เกี่ยวข้องเข้ามาว่าเราจะเลือกใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมอย่างไรนะครับแล้วก็จะนำมาใช้จริงๆนะครับได้อย่างไรบ้างนอกเหนือจากนั้นนะครับมีเตรียมการเทคโนโลยีมีคนก็ยังไปต่อไม่ได้ก็ต้องมี Data ที่วิ่งเข้ามาเพราะฉะนั้นไอ้วงกลม3วงนี่แหละฮะที่เข้ามาประกอบกันที่จะนำมาสู่การควบคุมกระบวนการและนำไปสู่ผลลัพธ์การทำงานที่ได้คุณภาพนะครับได้ประสิทธิภาพได้จริงนะครับ
โอเคแล้วก็มีคำหนึ่งที่ผมค่อนข้างติดใจก็คือมีการพูดถึงว่า machine owner นะครับอันนี้ก็เป็นคำที่น่าสนใจถ้าอยู่ดีบังเอิญสมมติถ้าท่านมาจากเนี่ยนะเป็นอุตสาหกรรมพลาสติกนะครับถ้าเกิดว่าผมไปถามพนักงานของท่านว่าเอ๊ะพนักงานของท่านเนี่ยที่กำลังทำงานกับแมชชีนเนี่ยรู้สึกถึงความเป็นเจ้าของแมชชีนหรือเปล่าผมว่าถ้าตัวพนักงานเขาเองเขารู้สึกได้ถึงว่านี่คือเครื่องมือทำมาหากินของเรานะครับนี่คือเครื่องจักรของเรานะก็แปลว่าเขาจะดูแลมันอย่างดีดังนั้นแม้จะมีมิติของเชิงเทคโนโลยีอยู่แล้วด้วยผมก็ว่าสิ่งหนึ่งที่ต้องสำคัญไม่แพ้กันควบคู่กันด้วยก็คือในมิติเชิงคนของเรานะครับที่ต้องพัฒนา mindset นะครับพัฒนาอะไรดีฮะความรู้สึกนะครับการมีส่วนร่วมต่างๆนะครับของการปรับปรุงพัฒนาซึ่งอาจจะสะท้อนมาในสไลด์ท้ายๆใช่ไหมครับว่าถึงแม้คนที่เป็น senior person นะฮะอาจจะดูจะไปกันได้กับเทคโนโลยีนี้หรือเปล่าแต่ว่าเราก็คงเป็นภารกิจของระดับจัดการของผู้บริหารที่จะทำอย่างไรที่จะทำให้คนที่เรามีอยู่เนี่ยนะครับสามารถเจริญเติบโตไปข้างหน้าพร้อมๆกันกับการนำเทคโนโลยีใหม่ๆมาใช้นะครับและเจริญเติบโตไปพร้อมๆกันได้นะครับโอเคครับในส่วนของผมก็คิดว่าคงจะสรุปประมาณนี้ในเบื้องต้นนะครับคงจะเข้ามาเป็นพาร์ทของคำถามคำตอบก็เรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านที่มีคำถามอะไรก็ขอให้จะถ้าท่านอยากจะถามสดก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็ขอให้กดยกมือเข้ามาแล้วก็เดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่ก็คงจะส่งข้อความมานะครับบอกทางผมแต่ในขณะเดียวกันหรือถ้าท่านยังจะส่งมาเป็นผ่านทางแชทบ็อกซ์นะครับก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันซึ่งตอนนี้มีคำถามอยู่ในมือผมจำนวนนึงแล้วนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตเข้าสู่ในส่วนของคำถามคำตอบแล้วกันนะครับ Hello, Dr. Tolbert. Let us move to the question and answer session. I think we have times around 10 minutes. All right. Okay. First question. This question maybe come from I think the industry factory, but probably still like a traditional one, not much technology. So the question is a very basic thing, like if they are interested to find their journey towards the industry 4.0. Could you give an advice how to start? Yeah. Okay. So like I said that when we find out that a lot of different parts all can be, I shouldn't say improved, but use the digitalization tools. Okay, they can choose not to buy any machines. They can start with because I wonder, how do they deal with their orders? Do they have ERP system already? Are they using mass system to know the factory thing? If it's not, then very simple, cheap, available tools are already right now in the market. So that's where they can start. And by doing this, one thing about important for tools is that every tool is designed to show a formulated, a organized structure of how your company is doing things. Because when you are filling up the blanks, you need to input inside the software or whatever. When you are inputting it, if your company is not following the way, I shouldn't say correct, but that designated way of doing things, then you quickly realize, oh, I need to input this, but I don't have this info. Why everyone else can do this, but I cannot? So I think by starting with these simple things, some are even web-based, doesn't need to pay, even you have a trial, things like that. You can already start to look yourself. I think most important is look back to yourself. Oh, I want to do this, but I don't have this info, but other people's can. Is that possibly something I missed, something I overlooked in the past years? So through for me, always, we are not searching for the end result. I'm not trying to filling up a lot of fake info, try to come up with a report. No. We are trying, when we are doing this, along the way, we look at ourselves, our companies more precisely, because you're only a boss. You only have 2 eyes. You have 20 workers. If you are small companies, maybe they all have different ways of doing things, but you don't know
to improve them, where to guide them, okay? But throughout following a standard start to do things, whether it's a software or it's a training or it's a consultancy, whatever, you start to look back to yourself, your own company, then you can find the short spot, the shortages. So I don't encourage you to find a consultant because if you find a consultant, find who else, they're going to charge you. They're going to depend on this. Of course, they'll give you insights. But I think a very first step, if you are starting with nothing, you didn't take any approach, you just follow day-to-day paperwork like this, then you can start picking up one or two tools. There are a lot of tools that you can choose from, either commercial side or production side, like ERP or MES. By following that, look at what's missing in your current condition. Then you start to think about how to improve. So later on, then you know, okay, I don't know how to improve. Then it's the time you find a consultant, talk about your idea of your future business and your current situation. This is what you have for now. And what is your common? Always people outside the factory, outside a company will look more clearly. You are inside, you are plagued, you are blocked by something, you won't look carefully. So if you do it on your own, find a tool, start using it. That's my easy suggestion of this. All right, thank you. I think I like the word you said, look back to yourself first and look at the missing point. Okay, thank you for your answer. And the next question, probably it's about the technology. The question is could you mention some technology that you think they are important and practical for plastic industry, and management from the company should pay attention to these technology? What are they? Okay, so right now we have digitalized machines. Later on, we will have smart machines. Digitalized means it can tell you what's its current condition now, but it won't adjust on its own, okay? So right now we are not at this stage, the human beings, we are not at this stage for injection molding to be in smart. We don't have these smart machines yet. So everything now, if we are going to the top level, good machines, they are digitalized. So either they show up on the screen, you read it, you make decision based on that, or they link to a central computer server or something, you make this, it's all the same. But the first thing is that you need to have a good machines that they can tell you its current conditions. So because for injection molding, still the center is the molding machine. Everything surrounds that. So I think if you have budget, you want to spend, but so many things you need to do, the technology, you still need to spend on a qualified machine that can give you its own status, own information. That I think will still be important. Next, when you have this, of course, we start to expand to other supporting machines, cooling, drying. If it can tell you, it can help you avoid a lot of molding problems. So these are very practical investment. If you invest on this, you definitely will get return. And all the boss, they all love to invest on the hardware, because if you like spend on MICR, spend on software, spend the money, you get 2 screens. Usually, what am I going to do with 2 screens? But with the hardware, if it can give you a lot of information already. So that's, I think you start with that. Some coming up technologies that if you use well, then it will help you even more. Something like in-mold sensors. Because machines are machines, but except for the machine, another key figure for plastic industry is the mold. So you need to know what's inside the mold. If you are running multiple cavity, the difference between different cavities, if you have some sensors inside, it's gonna help you a lot. But I think you need to have a digitalized machine, then you want to have a sensor. By having these 2 technologies together at the beginning, then you already can make perfect, almost perfect process and almost perfect product. Then if later on you multiply that by many machines,
you all have the same capability. Then use a software because right now, one human being, you cannot overlook 10 machines one by one. It's not just possible. You need to have something like MICR to group them together to help you digest the information, give you only the alert messages distilled from this. Then there will be the third step. So start with your machine and some other accompanying machines. Then you go in mode sensors. Then you need a software to give you some summaries. So these are the things I suggest that if you want to spend something, this is the approach. Okay, thank you. Sorry to say, it seems we have only 1 to 2 minutes left. Sorry, I'm sorry. That's Okay. all right. Yeah. But so for the last question, could you give some advice about the HRD, human resource development? Suppose I were the managing director of the company. What could you give me some advice? How should I think about to develop my own employees, my own staff? Right. Yeah. When we start iPlus, actually we see the European working style. Okay, what we call is very important is work-life balance. So if you are an HR manager and you are not just you have some visions for your company's structure in the future that can everybody, because to be honest, still that this is injection molding now, it is not sexy enough. It is not a sexy work environment. So there's still noise, heat inside. So it's not sexy enough. So maybe you have hard time attracting young talents, those kind of things. But in Europe, somehow, really be honest, the guys and girls inside their factory are much sexier than in Asia. Okay, so really? yeah, because the young people are willing to go in there. Why? First, they have better value-added products. So by going there, it's true, they do less job, but they have better income. That's for sure. But in a short time, maybe we cannot overcome this because for Southeast Asia, we're still like OEM-based factory thing. We probably don't have the brand. So that will be difficult. So despite that, the goal is still to make the working environment attractive to youngsters. Then you can have the new blood coming in, you have circulation. So for recruiting, by having a digitalized environment, so the youngsters come in, they know that because now the young people, they are so easy to going through the cell phones to check the messages. And you know what? Like earlier this year, we're doing China Plus, 2 or 3 machine makers, they are promoting, hey, actually your injection molding machine now can send you alert message through WhatsApp. It can tell you, oh, now I'm sick, I'm not so comfortable, please take a look at me. But before your girlfriend sends you a message, your injection molding is sending you a message. Is this sexy enough? Is it attractive? Yes, for the youngsters. This is the way they are doing dialogues, they are doing communications, and the working environment can also do that as well. This is comfortable. So having these tools inside, we can sort of change an environment, change the way people are doing things, seeing things. And they won't, by looking up, there's always the senior. If they want to argue something, they have their own ideas, no data to support. They have no way of speech, okay? So for the HRD, this is one way of doing things. And for current employee inside, how to take care of those persons. Like I said, we have the career track and skill track. Career track is like to try to separate different levels based on what they would like to achieve, because all the digitalized tools or different ways of doing things, if we want to transform, it's like opening new opportunities. 20 years ago, there's no IT manager inside, there's no IT thing, but now we have the same idea. If you are operate the machine now, but maybe later on, you can become the person, the guru of depicting
the signals, the data coming on from the system. So you are having a different way of doing job, but you can bring more values compared to the past, because in the past, you are probably overseeing 2 or 3 machines. That's your limit because the technology limits you. But right now, if you have capability, you can overlook 10 machines. For example, like right now, my colleague sitting in the office, he's monitoring 10 or 20 machines in our customer site. How can he do that? Because of technology. So it will make this life much easier, more sexy. So we've seen that in Europe, the example that we have, a girl is operating 10 machines. It's impossible in Southeast Asia. Maximum, we have one operate 3 machines. That's pretty much the max. So how to change that? If they think they are more valuable, they bring more value to the company, they get better paid. And so that's the positive cycle that we want to have. So this is a big issue because it relates to humans. And our company is always searching for solution, finding what is the best approach. So currently we think by having digitized tools and building up a more different, interesting career track inside the company, that is something that we can retain the talents, of course, even young talents, and let the senior employee find their new place in the company to be productive. This is what we're always hoping for. Okay, all right. Thank you very much once again, Dr. Tober-san, for spending time with us and sharing us the very knowledgeable your experiences. We really appreciate it. Thank you, Mr. Kricha. Thank you. All right. โอเคก็กลับมาที่ภาษาไทยนะครับก็เราคงจะผ่านเซสชันแรกนะครับหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะพักกันประมาณ5นาทีนะครับเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในช่วงที่2ในการสัมภาษณ์กับผู้บริหาร BKF ซึ่งคราวนี้จะเป็นภาคภาษาไทยครับ5นาทีนะครับเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ครับก็สวัสดีผู้เข้าสัมมนาทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับกลับเข้าสู่ช่วงที่2ถอดบทเรียนความสำเร็จกับบริษัทบางกอกพัฒนามอเตอร์จำกัดหรือว่า BKF นะครับก่อนอื่นผมขออนุญาตแนะนำบริษัท BKF สักเล็กน้อยนะครับทางบริษัท BKF เป็นบริษัทผลิตชิ้นส่วนพลาสติกให้กับอุตสาหกรรมยานยนต์ขนส่งเช่นเครื่องบินจักรยานยนต์นะครับเริ่มกิจการมาตั้งแต่ปี1963นะครับจากที่เคยเป็นร้านผลิตชิ้นส่วนอะไหล่พลาสติกของรถจักรยานมอเตอร์ไซค์เรียกว่าบางคอแฟคทอรี่นะครับซึ่งก็เป็นที่มาของชื่อ BKF ในปัจจุบันนี้ด้วยในปัจจุบันตั้งอยู่ที่จังหวัดสมุทรสาครครับแล้วก็ใช้ชื่อว่าบางกอกพัฒนามอเตอร์จำกัดในปัจจุบันนี้นะครับโดยที่ในขณะนี้มีพนักงานอยู่ที่ประมาณ900คนนะครับก็ถือว่าใหญ่พอสมควรนะครับก็ก่อนอื่นผมขออนุญาตแนะนำผู้ที่จะมาร่วมพูดคุยกับเรานะครับในช่วงที่2นี้นะครับก็จะมีผู้บริหาร2ท่านนะครับจากทางบริษัท BKF นะครับท่านแรกคือคุณสมศักดิ์กาญจนประภาสนะครับท่านเป็น Vice President ของทางบริษัทและท่านที่2คือคุณรังสรรค์ภูมิถาวรนะครับ Project Management แล้วก็ Production Control ของบริษัทสวัสดีครับคุณสมศักดิ์และคุณรังสรรค์ครับสวัสดีครับครับผมสวัสดีทั้ง2ท่านนะครับก่อนอื่นก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ให้เกียรตินะครับมาร่วมสัมมนาพูดคุยกันในวันนี้นะครับนอกเหนือจากผู้บริหารทั้ง2ท่านของทาง BKF แล้วนะครับเราก็ยังมีผู้ร่วมสนทนาอีกท่านหนึ่งด้วยนะครับจากทางสถาบันเพิ่มผลผลิตแห่งชาติเองนะครับซึ่งท่านเป็น Production Management Consultant นะครับเป็นที่ปรึกษาทางด้านบริหารการผลิตซึ่งดูแลนะครับแล้วก็ประสานงานโครงการนี้นะครับร่วมกับทางในฐานะตัวแทนของทางสถาบันเพิ่มผลผลิตอาจารย์เชษฐพงศ์สินธารานะครับสวัสดีครับอาจารย์เชษฐพงศ์ครับครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับโอเคได้ครับก็น่าจะเป็นเวทีสัมมนาที่น่าสนใจนะครับก็ผมเรียนโดยภาพรวมอย่างนี้ก่อนอื่นนะครับผมคงจะสอบถามคำถามที่ได้เตรียมเบื้องต้นไว้ก่อนนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จะนำคำถามที่มาจากทางบ้านนะครับมาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันต่อไปนะครับก็ในคำถามแรกนี้นะครับก็ขออนุญาตเริ่มต้นถามผู้บริหารของทาง BKF ก่อนนะครับก็อยากให้เล่าสักนิดนึงทันโทษครับผม
ก่อนจะไปถึงเรามีจริงๆแล้วเรามีวิดีโอนะครับที่เรามีการผลิตขึ้นมาเพื่อเป็นการอธิบายภาพรวมของการทำโครงการในครั้งนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเริ่มต้นที่เป็นวิดีโอ presentation นี้ก่อนนะครับจะได้เห็นภาพรวมนะครับก่อนที่จะเข้าสู่การสัมมนาการพูดคุยต่อไปนะครับเชิญครับสำหรับ BKF แล้วการจะพัฒนาองค์กรไปสู่อุตสาหกรรม 4.0 เราคิดว่าเป็นสิ่งสำคัญเนื่องจากการแข่งขันทางธุรกิจในทุกวันนี้ในภาคอุตสาหกรรมมีสูงมากๆตัวนี้จะสามารถทำให้เราพัฒนาแล้วก็สามารถทำให้ลูกค้าพึงพอใจในอนาคตได้การที่จะนำองค์กรไปสู่อุตสาหกรรม 4.0 ได้เนี่ยเราคิดว่ามีส่วนประกอบหลายอย่างแรกคือการสร้างบุคลากรนะครับให้สามารถเข้าใจและมีทักษะในการใช้เทคโนโลยี 4.0 ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปรับปรุงกระบวนการการผลิตการปรับปรุงคุณภาพสินค้าแล้วก็ลดต้นทุนของสินค้าสุดท้ายแล้วก็คือทำให้มีความพึงพอใจสูงสุดให้กับลูกค้าขอบคุณทาง FTPI แล้วก็ i+ นะครับซึ่งโปรเจกต์นี้ทาง BKF เองก็มีความสนใจแล้วก็อยากเข้าเป็นมีส่วนร่วมที่จะเป็นบริษัทต้นแบบที่จะ transform อุตสาหกรรม 4.0 เนี่ยนะครับเพื่อที่จะเอามาใช้ปรับปรุงกระบวนการการผลิตต่างๆซึ่งมันจะต้องใช้เทคนิคใช้ความชำนาญทักษะหลายๆอย่างความคาดหวังในการทำงานก็คือการเรียนรู้ Scientific Moulding คือการฉีดพลาสติกอย่างละเอียดเพื่อที่จะไปปรับปรุงกระบวนการการทำงานจนกระทั่งได้สินค้าที่มีคุณภาพแล้วกระบวนการการผลิตต่างๆอยู่ภายใต้การควบคุมที่เหมาะสมซึ่งเราจะต้องมีการดึงข้อมูลจากเครื่องจักรเอามาวิเคราะห์เอามาดิสเพลย์เพื่อให้พนักงานโอเปอเรเตอร์แล้วก็แมネจเมนต์สามารถที่จะเห็นสภาพการทำงานที่ถูกต้องนะครับพร้อมทั้งสามารถที่จะดูความผิดปกติในกระบวนการการทำงานได้อย่างรวดเร็ว APO ให้ความสำคัญกับการพัฒนาอุตสาหกรรมยุค 4.0 ซึ่งถือว่าเป็นการพัฒนาต่อยอด productivity ที่สำคัญโดยมุ่งเน้นในอุตสาหกรรมพลาสติกซึ่งเป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมหลักของประเทศทางบริษัท BKF ซึ่งเป็นผู้นำในด้านอุตสาหกรรมพลาสติกเห็นความสำคัญกับการต่อยอด productivity โดยการใช้เทคโนโลยี 4.0 BKF ได้ implement Lean อยู่แล้วต้องการที่จะใช้เทคโนโลยี 4.0 มาช่วยเพื่อให้ productivity นั้นสูงขึ้นทางสถาบันเพิ่มผลผลิตแห่งชาติในฐานะที่เป็นตัวแทนของ APO ในประเทศไทยจึงได้เห็นความสำคัญในการพัฒนาต่อยอดเพื่อให้ธุรกิจในประเทศไทยเกิดการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปในแนวทางดิจิทัลอุตสาหกรรม 4.0 เรามีพันธมิตรที่สำคัญก็คือ i+ จากประเทศสิงคโปร์ซึ่งมีความเชี่ยวชาญมีความรู้ด้านอุตสาหกรรมพลาสติกมีความรู้ความเชี่ยวชาญในเรื่องเกี่ยวกับ Scientific Moulding และ Real Time Monitoring ซึ่งเป็นซอฟต์แวร์ที่สำคัญในการควบคุมและบริหารจัดการเครื่องฉีดพลาสติกมาเป็นคอนซัลท์ให้ทางบริษัท BKF ในการปรับปรุงพัฒนาอุตสาหกรรม 4.0 ทำให้กระบวนการผลิตมีประสิทธิภาพที่สูงขึ้นi+ has wanted to enable the manufacturers to adopt smart manufacturing technologies. That is our goal and that is our vision. So together, I think within this project, we can actually fully demonstrate this capability and this vision.
BKF makes a very good candidate to be involved in this project for several reasons. The first is that BKF within itself has shown very progressive leadership in adopting digitalization. They have also done a lot within but on their own to try to improve their productivity. When it comes to digitalization, one of the biggest challenge and the key challenge is that you need three types of expertise. You need domain expertise, you need technology expertise, and you need data expertise. For many factories, obviously they will have the domain expertise. Unfortunately, not every factory will be able to have the other two expertise, technology and data. So iPlus hopes to assist all these factories to build up their technological expertise as well as their data expertise. And once they have a certain level of expertise in all three areas, digitalization will be much easier for them. ในส่วนที่ BKF ได้รับครับหรือว่าได้รับการถ่ายทอดนะครับเราแบ่งออกเป็น3เฟสนะครับเฟสแรกเนี่ยเป็นเฟสทางด้านการประเมินนะครับความพร้อมแล้วก็สิ่งที่ BKF มีนะครับก็จะพบว่าเรายังมีความสูญเสียนะครับในด้านของการจัดการเรื่องคุณภาพนะครับแล้วก็รวมถึงtransaction ของตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยมี transaction ที่หลายทอดนะครับทำให้เกิดความสูญเสียทางด้านต้นทุนสูงนะครับทางไอพาร์ทเองก็มาให้มองเห็นถึงจุดที่เป็นจุดอ่อนนะครับแล้วก็แนะนำนะครับให้เราเกิดการปรับปรุงนะครับจากเดิมที่เราใช้ลักษณะการควบคุมคุณภาพแบบป้องกันไม่ให้คุณภาพหลุดรอดออกไปหาลูกค้านะครับโดยใช้กำลังคนของทางฝั่ง Quality Control เราจึงได้เรียนรู้ในการลักษณะของการใช้ Quality Built-in เข้าไปในผู้ที่ผลิตพนักงานที่ทำการผลิตเนี่ยสามารถที่จะวิเคราะห์ได้ว่าสินค้าที่กำลังผลิตอยู่นั้นเป็นสินค้าที่ได้คุณภาพหรือไม่นะครับไม่ต้องหวังพึ่งพาทางฝั่ง Quality Control เพราะนั่นคือปลายทางนะครับอันนี้คือสิ่งที่เราได้เป็น Big Chain ที่เกิดขึ้นนะครับในส่วนเรื่องของการ transaction ตัว Product นะครับจะมองเห็นว่าเราการที่จะเอาสินค้าไปให้ฝั่ง Quality Control ทำการควบคุมนะครับตรงนั้นเองมันเป็น transaction ที่ไม่เกิดประโยชน์ไม่มีคุณค่าเลยนะครับลักษณะจากที่เรามีการเปลี่ยนแปลงการจัดการด้านคุณภาพนะครับทำให้เราลด transaction ตรงจุดนั้นไปนะครับแรงงานของฝั่งที่จะต้องขนสินค้าเจ้าหน้าที่ฝ่ายควบคุมคุณภาพที่จะต้องสินค้าซึ่งอาจจะมีคุณภาพดีอยู่แล้วนะครับมีโอกาสที่จะทำให้ขั้นตอนนี้ทำให้เกิดคุณภาพที่ด้อยลงด้วยซ้ำนะครับก็ลดทั้งเวลาลดทั้งต้นทุนแล้วก็ลดความเสี่ยงที่จะทำให้สินค้าเกิดความผิดพลาดจากการเรียนรู้ในเฟสแรกนะครับเราก็มาต่อยอดในเฟสที่2นะครับการได้รับความรู้ในเรื่องของ Scientific Moulding นะครับจากอาจารย์ทางฝั่งเยอรมันจะเป็นในเรื่องของความเข้าใจในตัวโมลนะครับแม่พิมพ์ที่ใช้ในการฉีดพลาสติกนะครับเข้าใจใน behavior ของพลาสติกต่างๆนะครับรวมถึงการหาพารามิเตอร์ที่เหมาะสมในการผลิตสินค้าที่ดีนะครับทำให้เราผลิตสินค้านะครับได้ตามที่ลูกค้าต้องการนะครับด้วยคุณภาพที่สมบูรณ์นะครับจากแม่พิมพ์ที่ดีพอนะครับทำให้ทางผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่เองหรือว่าเจ้าหน้าที่ที่ดูแลด้านนี้โดยตรงในการผลิตเนี่ยเขาเข้าใจหลักการแล้วก็เข้าใจวิธีที่มาของแต่ละพารามิเตอร์ที่เขาทำการติดตั้งเข้าไปในเครื่องจักรนะครับจะเปรียบเทียบจากก่อนหน้านั้นเราอาจจะได้รับการถ่ายทอดต่อกันมานะครับปากต่อปากว่าการปรับพารามิเตอร์ของเครื่องจักรนั้นจำเป็นจะต้องปรับแบบนั้นแบบนี้นะครับก็เรียนรู้กันไปซึ่งอันนั้นอาจจะยังไม่มีการพิสูจน์โดยทฤษฎีนะครับการเรียนรู้ครั้งนี้ก็คือทำให้เจเนอเรชันใหม่ๆของเจ้าหน้าที่ที่ทำการดูแลในเรื่องการปรับฉีดตรงนี้นะครับเขาสามารถที่จะเอาความรู้จากทฤษฎีนะครับไปลองพิสูจน์ออกมาด้วยตัวเขาเองเขาก็จะเข้าใจในการปรับฉีดได้มากขึ้นนะครับI and my team, we came down here to train the people here to apply a scientific way of producing parts, not as it has been used before, only actually get parts out by trial and error. Only this is the way to actually come a step forward and produce the parts
in a correct way what is necessary to come to a 4.0 production. The challenges will be actually to learn and apply the situation that we have to go into a scientific way of molding. Important is that the people here who are working on site also apply the teaching what we actually bring to them, and they take this information and bring it down to the shop floor and use it for the future. After the report given, we will actually highlight issues what needs to be solved. ก็สืบเนื่องจากที่เราเรียนรู้แล้วก็การหาค่าพารามิเตอร์ที่เหมาะสมของการฉีดงานต่างๆแล้วนะครับสิ่งที่เรานำมาใช้นะครับเราก็ต้องมีการควบคุมนะครับมันจึงก้าวเข้าสู่เฟสที่ 3 ซึ่งทาง iPath ก็มอบเทคโนโลยี MICR ให้เรานะครับในการที่จะควบคุมการผลิตนะครับผมยกตัวอย่างลักษณะของการใช้ MICR เนี่ยมันคือการที่บอกกับเจ้าหน้าที่ที่ทำการผลิตชิ้นงานนั้นๆว่าสิ่งที่เราเซตเป็นพารามิเตอร์ที่เหมาะสมนะครับในที่นี้เราตั้งไว้อยู่ที่7พารามิเตอร์นะครับอันเป็นพารามิเตอร์ที่ส่งผลต่อคุณภาพของชิ้นงานนะครับลักษณะของการทำให้สินค้าได้คุณภาพอยู่เสมอนะครับมันคือการควบคุมพารามิเตอร์ที่เหมาะสมเนี่ยให้ได้ในทุกๆช็อตที่เราทำการฉีดชิ้นงานนะครับเราจะมีการตั้งค่า upper control limit แล้วก็ lower control limit นะครับซึ่งใน7พารามิเตอร์ที่เราดึงออกมาเพื่อทำการควบคุมนี้นะครับผมยกตัวอย่างเวลาในการฉีด injection time นะครับควบคุมเขาจะควบคุมค่าของเวลาในการฉีดแต่ละช็อตนั้นๆนะครับให้อยู่ใน upper หรือ lower limit อันนี้เรียกว่าอยู่ใน hand control นะครับสามารถที่จะ control ได้นะครับส่วนกรณีที่มีโอกาสหรือหลุดออกจากค่าคอนโทรลแล้วนะครับอย่างยกตัวอย่างนะครับเป็นเรื่องของทอร์กในการปั่นสีนะครับต่ำกว่าค่าที่ควบคุมนะครับอย่างตัวที่ MICR ตอนนี้รีพอร์ตเราอยู่เนี่ยว่ามีช็อตที่หลุดค่าทอร์กลงมานะครับใช้ทอร์กในการปั่นสีเนี่ยต่ำนะครับก็จะมีการส่งเป็นอันดง alert alarm นะครับส่งเข้ามาเป็นอีเมลเข้าสู่มือถือเรานะครับน้องๆที่อยู่หน้าเครื่องก็จะเห็นที่เครื่องเราก็เองก็จะเห็นที่ออนโมบายนะครับว่ามีพอยต์เนี้ยที่หลุดจากการควบคุมออกไปเมื่อเวลาเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็จะทำให้เราสามารถที่จะเข้าไป take action ได้รวดเร็วส่วนเมื่อเราเข้าไป take action ได้รวดเร็วแล้วเนี่ยเจ้า MICR ตัวนี้ก็จะบอกถึงประสิทธิภาพในการจัดการเครื่องจักรตรงนี้ด้วยนะครับเราเรียกว่า OEE นะครับ OEE ณสถานะตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 99.3 ซึ่งสูงมากนะครับการเข้าไปทำให้สินค้ามีคุณภาพเสมอเนี่ยมันคือสิ่งที่เราได้รับจาก MICR นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างให้เห็นว่า MICR กับการใช้งานจริงส่งผลยังไงนะครับทำให้เราได้ประโยชน์ยังไงบ้างนะครับสิ่งที่ได้คือ Engineering เนี่ยสามารถเข้าใจว่าจากบทเรียนที่เราเรียนรู้นะครับการหาพารามิเตอร์ที่เหมาะสมมันควรที่จะต้องต่อยอดแล้วก็ improve พารามิเตอร์เหล่านั้นจากการผลิตหลอดซ้ำๆนะครับเราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็ทำการเซตค่าที่ดีขึ้นเสมอได้อย่างไรนะครับโดยที่มีหลักการนะครับเพราะนั้นสิ่งที่เราได้รับเนี่ยครับทำให้1คุณภาพดีอันนี้ยอมรับนะครับสินค้ามีของเสียเรียกว่าน้อยมากนะครับการผลิตได้ตาม productivity ที่ตั้งนะครับเพราะว่าเราไม่มีการที่จะต้องไปหยุดแก้ไขสิ่งที่เป็น NG นะครับเยอะนะครับสิ่งที่ได้มากกว่านั้นคือการได้ตัวของบุคลากรซึ่งมีการ up skill ได้รับความรู้จากตรงส่วนที่ทำงานจริงๆนะครับแล้วแสดงผลดิสเพลย์ออกมาเป็นหน้าจอ MICR อย่างเงี้ยน้องเขาก็จะเรียนรู้แล้วก็สามารถเอาไปถ่ายทอดให้กับลูกทีมได้ด้วยนะครับคือสิ่งที่เราได้รับนะครับ Manufacturing management the most important thing is know what happened what are doing so in the past so we have to pay much more effort to get such information what happened on site that's why we have to visit the site and collect information. Engineer have to report
our line leader have to report every 2 hours or every shift and send to managers. They can collect such information, send to some clerk, input computer, and then we can access the summarized such a result. But if through many process, the mistake happen and take time also taking longer. But digitalization change that eliminate such a problem. So we can know real time and eliminate such a human error to miss input or something. And we can consider only the improvement. Frankly say, I surprised your suggestion or advice because sometimes consultant only the logic they don't know. Sometimes they don't know the actual production. But this time very useful because you know the plastic injection. What is plastic injection? That's why we can talk about core of problem, core of improvement. Very, very good. สิ่งที่เราประสบนะครับอันดับแรกเลยคือการเปลี่ยน mindset ความคิดของการทำงานของคนที่ทำงานแบบเดิมๆมา 10-20 ปี เราก็ต้องใช้กลยุทธ์ในการมองเห็นผลประโยชน์รวมนะครับแล้วก็เปลี่ยนแปลงวิธีการทำงานของแต่ละคนนะครับอันนี้คือเป็นอุปสรรคที่เจอเยอะที่สุดแต่ก็ผ่านไปได้นะครับเพราะเราใช้หลักการของสกรัมทีมนะครับการทำสกรัมทีมคือการที่เราคุยกันในทุกๆเช้าสำหรับปัญหาที่เกิดขึ้นเมื่อวานและสิ่งที่เราจะทำในวันนี้นะครับการใช้กลยุทธ์ต่างๆแบบนี้นะครับมาช่วยเนี่ยทำให้อุปสรรคที่เป็นเรื่องใหญ่ที่สุดคือการเปลี่ยนความคิดของคนนะครับสามารถผ่านไปได้นะครับอุปสรรคที่2นะครับก็คืออุปสรรคในการที่จะเข้าใจในเนื้อหาหรือการเรียนรู้สิ่งที่ทาง iPass นะครับถ่ายทอดให้กับเรานะครับเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายนะครับก็จะใช้เวลาในการที่จะทำความเข้าใจนะครับส่วนอุปสรรคที่3ก็คือการนำไปใช้จริงนะครับซึ่งเราเจอในช่วงต้นๆเนี่ยการนำไปใช้จริงเนี่ยมันยังไม่สามารถที่จะแสดงผลที่เป็นผลลัพธ์เชิงบวกให้เราเห็นได้ในตอนต้นๆนะครับแต่ว่าเมื่อเราใช้ไปสักระยะหนึ่งเราจะเห็นถึงประสิทธิภาพของการใช้ MICR นะครับทำให้สามารถที่จะควบคุมคุณภาพได้ The goal of digitalization ultimately is to help the company improve their productivity. And once you improve productivity, the company's competitiveness will naturally be better. So in a global market, I think they can compete better. They can better serve their existing customers. And also within the manufacturing industry, they will actually be the forerunner. So our hope is that through this project, BKF will be able to reach this stage. ในเรื่องของ Industrial 4.0 นะครับการที่จะ transform ไปสู่จุดนั้นได้เนี่ยผมว่ามันเป็นสิ่งท้าทายแต่ถามว่าในสถานการณ์ปัจจุบันที่มีการแข่งขันทางธุรกิจสูงแบบนี้นะครับไม่ทำได้ไหมคิดว่ายากสุดท้ายก็คิดว่าน่าจะเป็นเครื่องไม้เครื่องมือหนึ่งที่มีความสำคัญกับสถานการณ์ปัจจุบันนะครับสถาบันเพิ่มผลผลิตแห่งชาติมีพันธกิจที่สำคัญในการส่งเสริมให้เกิดการปรับปรุง productivity ในภาพรวมของประเทศในทุกภาคส่วนในภาคอุตสาหกรรมสถาบันเพิ่มสนับสนุนให้เกิดการปรับปรุง productivity และต่อยอดโดยอุตสาหกรรม 4.0 ซึ่งในโครงการเป็นต้นแบบเป็นตัวอย่างที่สำคัญของประเทศทำให้เกิดการพัฒนา productivity ที่สูงขึ้นซึ่งเชื่อว่าไม่ว่าท่านจะอยู่ในอุตสาหกรรมไหนก็สามารถนำแนวความคิดนี้ไปพัฒนาต่อยอดได้ซึ่งจะทำให้ท่านเกิดการลดต้นทุนโดยรวมเกิดประสิทธิภาพคุณภาพที่ดีในการปฏิบัติงานในกระบวนการผลิตของท่าน
ครับก็คงจะได้พอเห็นภาพกันพอสมควรนะครับกับโครงการที่ได้ดำเนินการไปนะครับกลับมาเข้ามาสู่ช่วงการพูดคุยสนทนากันนะครับก่อนอื่นผมขออนุญาตเริ่มต้นคำถามแรกกับทางคุณสมศักดิ์แล้วกันครับก็คืออย่างนี้ฮะคืออยากจะย้อนกลับไปตั้งแต่โปรเจกต์ยังไม่เกิดนะครับ ตรงจุดเริ่มต้นว่าไอ้ตอนจุดเริ่มต้นเนี่ยบริษัทคิดยังไงมองว่าตัวเองยังขาดอะไรอยู่หรือเปล่าหรือมองเห็น opportunity อะไรในการที่นำมาสู่การตัดสินใจเข้าร่วมโครงการในครั้งนี้นะครับขอสวัสดีเจ้าหน้าที่จาก CPO FTPI นะครับแล้วก็สมาชิกทุกท่านนะครับผมสมศักดิ์นะครับจาก BKF จากคำถามที่ถามมานะครับถ้าย้อนกลับไปได้เนี่ยอยากจะเล่าให้ฟังว่าทาง BKF เนี่ยในแต่ละปีเนี่ยเรามีการพูดถึงเรื่องของการสร้างความสามารถในการแข่งขันทางธุรกิจนะครับคราวนี้ในแต่ละปีเราทำอะไรบ้างผมเชื่อว่าทุกๆที่เนี่ยก็พยายามทำเรื่อง Lean อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่อง 4S ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำ Seven Ways นะครับทุกที่ผมเชื่อว่าทุกที่ทำอยู่แล้วคราวนี้ถ้าเราจะหากระบวนการอย่างอื่นที่จะสามารถปรับปรุงและสร้างการเปลี่ยนแปลงขององค์กรได้เนี่ยเราต้องคิดในรูปแบบอื่นก็คราวนี้จากการเปลี่ยนแปลงที่เราต้องการที่จะส่งเสริมในการทำงานในองค์กรนะครับเราก็มองหาวิธีการอย่างอื่นนะครับในขณะนั้นเนี่ยถ้าย้อนไปได้เราได้มีการพูดคุยเรื่องโครงการนี้กับทาง iPass กับทาง FTPI ซึ่งหัวข้อก็จะเป็นเรื่อง Scientific Moulding บวกกับการทำ Digitalization ซึ่งฟังแล้วมันน่าสนใจมากๆนะครับเราก็เลยรีบสมัครแล้วก็ทำเรื่องเสนอทาง FTPI ซึ่งเป็นตัวแทนของ APO นะครับอันนี้ก็เป็นที่มานะครับก็ประมาณนี้ครับครับผมก็แสดงว่าก็มองว่าจริงๆไม่ใช่ว่าเราไม่ได้ทำอะไรจริงๆเราก็เดินหน้าการปรับปรุงอะไรต่างๆตามเส้นทางของเราอยู่แล้วแต่ก็ยังมองว่าโครงการนี้เป็นโอกาสที่จะเข้ามายกระดับของเราขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะครับคาดว่าอย่างนั้นนะฮะครับใช่ครับครับขอบคุณฮะคราวนี้คำถามถัดมาเนี่ยผมคิดว่าจริงๆวิดีโอเนี่ยเราดูไปเราเห็นภาพพอสมควรแล้วล่ะคืออยากชวนคุยเรื่องของกิจกรรมที่ได้ดำเนินการไปผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นแต่อย่างที่ว่านะวิดีโอพูดไปพอสมควรคือกับเวลาที่มีในตรงนี้ผมอยากจะรบกวนว่าอยากให้ช่วยหยิบกิจกรรมเด่นๆนะครับหรือที่รู้สึกว่ามันมีประโยชน์มากๆเลยนะครับอยากให้รบกวนช่วยเล่าเป็นตัวอย่างให้สักนิดนึงนะครับว่าเราได้ทำอะไรและผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเป็นยังไงบ้างนะครับก็อันนี้เรียนถามรวมๆกับจากทั้งสองท่านเลยแล้วกันนะครับเชิญครับครับขออนุญาตแชร์นะครับได้ยินนะครับได้ยินชัดเจนดีครับได้ยินครับโอเคครับก็จากการที่ได้รับกิจกรรมตรงกิจกรรมตรงนี้นะครับก็จริงๆสิ่งที่เราจะแชร์จริงๆมันมีเยอะมากกิจกรรมที่ทำเยอะมากนะครับเอาที่เป็นสาระสำคัญที่น่าจะพอจะแชร์ได้ก็หรือว่าเอาที่เด่นๆโดนครับผมเชิญนะจริงๆมันโดนหลายอย่างนะครับก็อย่างแรกๆเลยที่คิดว่าอันนี้ผมชอบมากๆนะครับเป็นเรื่องการจัดการเรื่องคุณภาพซึ่งจริงๆมันเป็นจุดที่เรามองว่าเราทำได้ดีแต่ว่ามันกลายเป็นจุดอ่อนที่เราถูกยกขึ้นมานะครับเป็นตอนที่เราทำ readiness check เนี่ยเราเห็นว่าการควบคุมคุณภาพของเราเนี่ยควบคุมอย่างดีนะครับเพียงแต่ว่ามันมีจุดอ่อนคือใช้ทรัพยากรมากไปนะครับก็ได้รับการแนะนำนะครับก็อันนี้เป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เราลดเวลาหรือว่าลดการทำให้สินค้าได้คุณภาพไปได้ค่อนข้างเยอะนะครับก็อย่างยกตัวอย่างง่ายๆนะครับท่านโทษนะคำว่าทรัพยากรในที่นี่หมายถึงคนหรือหมายถึงอะไรอย่างอื่นหรือว่ายังไงใช่ input ทั้งหมดครับ input ที่เกี่ยวกับการตรวจสอบคุณภาพไม่ว่าจะเป็นคนหรือว่าเวลาหรือว่าระยะทางนะครับตรงนี้เราก็ลดทั้งหมดนะครับลดคนคืออันดับแรกเลยเราใช้การให้ความรู้ให้มุมมองของผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่อันนี้สิ่งที่ดีที่สุดที่ผมมองเห็นก็คือว่าเราได้รับเรียกคีย์ในการที่จะบอกว่าสิ่งที่ดีที่สุดคือผู้ที่ทำจะต้องรู้จักคุณภาพก่อน
นะครับประเด็นที่มาว่าเราไปเริ่มทำให้พนักงานเองหรือผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่ที่จะทำสินค้าออกมาเนี่ยรู้จักคุณภาพของงานให้มากที่สุดเพราะเขาจะได้ไม่ผลิตสินค้าที่ไม่ได้คุณภาพออกมานะครับอันนี้คือจุดที่ผมชอบนะครับในเฟสที่1นะครับส่วนถ้าเป็นเฟสถัดมาเนี่ยเฟสที่2เป็นเรื่องของการให้ความรู้นะครับด้าน Scientific Moulding เนี่ยคืออันนี้มันมีหลายหัวข้อหลายประเด็นค่อนข้างที่จะเยอะมากถ้าบอกทั้งวันก็ไม่จบนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ได้จากการเอาอาจารย์มาสอนนะครับแล้วก็ทฤษฎีไฮไลท์มันอยู่ที่ว่าการเอาทฤษฎีที่อยู่ในหนังสืออยู่มาเป็น40-50 ปีแล้วเนี่ยนำมาใช้จริงๆนะครับให้คนที่ได้เรียนรู้เนี่ยได้ไปทดลองทำจริงๆจากง่ายๆที่อาจารย์บอกวิทยาศาสตร์มาเป็นการลองผิดลองถูกเพื่อให้เรารู้ว่าสิ่งนี้คือผิดสิ่งนี้คือถูกเนี่ยมันช่วยให้การเรียนรู้ของเจ้าหน้าที่ที่เป็นดูแลเครื่องจักรหรือว่าปรับขีดเนี่ยเขาเข้าใจได้เร็วกว่าการที่ว่าเรียนอย่างเดียวนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือมัน get to the point คือเราเรียนรู้จากตัว product ที่เราเจอซ้ำๆแล้วเราไปเปิดคัมภีร์นะเปิดคัมภีร์แล้วก็ทำตามคัมภีร์ดูซิว่ามันหายไหมมันได้ไหมนะครับสิ่งที่ได้มากที่สุดในการทำการเรียนตัว Scientific Moulding เนี่ยคือผมชอบที่ทำให้เอนจิเนียร์ที่เรียนรู้เนี่ยครับเขาเข้าใจอย่างถ่องแท้ได้มากขึ้นในจุดที่เขาสนใจนะครับเพราะว่าเอาทั้งหมดเลยมันคงอย่างนี้ใครเก่งกันนั้นแต่ว่าคนที่สนใจในจุดที่เขาสนใจในเนื้อหาเขาไปทำจริงแล้วเขาก็จะได้เป็นเขาเองนะคือข้อดีที่ผมรู้สึกว่าการทำตรงนี้มันช่วยให้พัฒนาเด็กใหม่ๆได้นะครับนี่ความชอบนะครับส่วนเฟสที่3เนี่ยเป็นเรื่องของการใช้ไมเซียนะครับตัวนี้เป็นข้อดีคือมันช่วยให้เราไม่ต้องเฝ้าคือลักษณะของการใช้ตัวไมเซียเนี่ยมันเหมือนกันที่เราสมมติเราเป็นคนขับรถนะครับเราอาจจะขับรถเก่งมากนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเด็กใหม่ๆขับรถไม่เป็นเขาก็จะดูไม่ออกว่าเขาควรจะดูความเร็วรอบรถหรือว่าความร้อนของรถกันแน่หรืออะไรอย่างเงี้ยก็ไอตัวไมเซียเนี่ยมันก็คือการที่เราสามารถที่จะดึงจุดที่จำเป็นในการที่จะควบคุมให้รถมันขับไปได้ด้วยความเร็วที่เหมาะสมในสถานการณ์ถนนที่มันเหมาะสมนะครับผมเปรียบเทียบเหมือนการขับรถนะครับแต่การฉีดพลาสติกเนี่ยมันก็คล้ายๆกันนะครับเพราะว่าการฉีดพลาสติกเนี่ยมันคือการเอาเรซินก็คือพลาสติกเข้าไปในแม่พิมพ์นะครับด้วยปริมาณที่เหมาะสมด้วยความเร็วในแต่ละช่วงที่เหมาะสมนะครับแล้วก็ด้วยอุณหภูมิที่เหมาะสมนะครับ3ส่วนนี้เนี่ยมันจะทำให้ชิ้นงานออกมาได้ดีถ้าเรารู้จักคอนโทรลความเร็วคอนโทรลปริมาณแล้วก็รักษาความร้อนของแม่พิมพ์หรือว่าของแมททีเรียลเองก็ได้3ส่วนนี้ครับมันจะทำให้ได้คุณภาพอยู่แล้วครับทีนี้เราจับต้องไม่ได้ถ้าเราไม่มีมอนิเตอร์หรือว่าตัวที่มาชี้บ่งว่าแต่ละตัวที่เราพูดถึงเมื่อสักครู่นี้มันอยู่ในจุดที่เหมาะสมหรือไม่นะครับการไปเปิดดูที่เครื่องมันสามารถดูได้ทุกคนนะครับทุกคนดูได้แต่ถ้าเราดูหลายๆเครื่องเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันมีความผิดปกตินะครับเพราะนั้นจุดเด่นของ MSCI ก็คือว่าทำให้เรานะครับหรือเจ้าหน้าที่ที่ดูแลเครื่องจักรหรือการปรับขีดอยู่เนี่ยเขาสามารถดูความผิดปกตินะครับแล้วก็สามารถที่จะสเตียริ่งให้อยู่ในขอบเขตที่ควบคุมได้นะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมชอบแล้วกันครับผมครับขอบคุณครับคุณรังสรรค์ฮะในส่วนนี้ทั้งคุณสมศักดิ์มีประเด็นอะไรอยากเสริมได้ไหมครับว่ากิจกรรมที่รู้สึกเด่นๆนะฮะหรือแม้กระทั่งอาจจะเป็นในมุมผลลัพธ์ก็ได้ที่เกี่ยวเนื่องจากโครงการนี้ครับครับอยากจะเสริมอยู่เรื่องหนึ่งนะครับคือเรื่อง digitalization นะครับผมคิดว่าหลายๆบริษัทเนี่ยน่าจะมีความต้องการที่จะเชื่อมต่อข้อมูลจากเครื่องฉีดพลาสติกออกมาเพื่อสามารถที่จะมอนิเตอร์แล้วก็เห็นข้อมูลได้อย่างชัดเจนกำลังอยากจะบอกว่าสิ่งที่เราได้ทำกับทาง iPlus นะครับรวมถึงตัวซอฟต์แวร์ MICR ที่ iPlus มีในเรื่องของการเชื่อมต่อข้อมูลมันไม่ได้ยากนะครับไม่ได้ซับซ้อนอย่างที่คิดนะครับด้วยเทคโนโลยีปัจจุบัน
นะครับอย่างของเราเนี่ยใช้เครื่องฉีดของ Angle อยู่มันก็จะมีสแตนดาร์ดเรื่องของ Euromap 77 ที่ก็ได้ถูกออกแบบไว้แล้วให้มันมีความเป็นมาตรฐานในการทำเรื่องของ Data Interface เพราะฉะนั้นกำลังอยากจะส่งเสริมและสนับสนุนทุกๆท่านนะครับที่มีความสนใจเรื่องนี้นะครับว่ามันไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับมันค่อนข้างจะง่ายขึ้นเยอะๆเลยในสถานการณ์ปัจจุบันนะครับครับผมขอบคุณครับคุณสมศักดิ์ครับในคำถามเดียวกันฮะอยากได้มุมมองจากทางอาจารย์เชษฐพงศ์ด้วยในมุมตรงนี้ที่เป็นผู้เห็นภาพรวมของโครงการเห็นการดำเนินการของทางบริษัทเห็นวิธีการทำงานของทางคอนซัลท์ใช่ไหมครับทางบริษัทที่ปรึกษาไม่ทราบมองเห็นว่าอะไรรู้สึกที่รู้สึกว่าเป็นกิจกรรมการดำเนินการปรับปรุงที่เด่นหรือรวมไปถึงอย่างที่ว่าผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นด้วยนะครับเชิญครับคือในมุมของสถาบันเพิ่มผลผลิตนะครับถึงโครงการนี้จะมุ่งเน้นกับเรื่องของอุตสาหกรรมในการฉีดพลาสติกนะฮะ Scientific Moulding แต่ผมเชื่อว่าสำหรับท่านที่อยู่ในอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยนะในวันนี้ที่ท่านเข้ามาฟังนะฮะผมว่าท่านได้ไอเดียไปพัฒนากระบวนการใช่ไหมครับอย่างที่ทางคุณสมศักดิ์คุณรังสรรค์แล้วก็ทางดร.โทเบอร์พูดเล่าให้ฟังเนี่ยนะครับหรือแม้จากในวิดีโอเนี่ยว่าเราอาจจะเริ่มต้นจากการทำ Lean ทำ productivity improvement ใช่ไหมฮะการมีreadiness check นะครับเรื่องของการปรับปรุงกระบวนการให้ดีแล้วเราก็อาจจะมีในเรื่องเกี่ยวกับแทนที่เป็น scientific molding มันอาจจะเป็น scientific ที่เกี่ยวกับอุตสาหกรรมของเราเกี่ยวกับงานของเรานะครับพารามิเตอร์ที่สำคัญของกระบวนการนะครับลองปรับนะฮะลองวิจัยลองทดลองนะครับแล้วก็ลองฝึกอบรมกันนะหลังจากนั้นเราก็ต่อยอดนะครับด้วยแนวคิดนะในเชิงของตัว 4.0 ก็คือตัว real time monitoring นะครับในตัวที่เป็นพารามิเตอร์ที่สำคัญซึ่งผมเชื่อว่ามันจะช่วยยกระดับ productivity ได้นะฮะซึ่งก็สามารถจะใช้ได้กับทุกอุตสาหกรรมนะครับได้ครับขอบคุณครับสำหรับคำถามถัดไปเนี่ยคือแน่นอนทุกท่านเรารับทราบกันดีว่าช่วงปี2ปีที่ผ่านมานี่เราเจอกับสภาวะปัญหาโควิดกันทั่วหน้านะครับแต่ก็เป็นที่น่าสนใจว่าถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงปัญหาหนักๆวิกฤตเข้ามาแบบนี้แต่ในขณะเดียวกันการ improvement หรือการเดินหน้าเพื่อพัฒนาปรับปรุงก็ยังเดินหน้าต่อจนกระทั่งมาถึงจุดนี้ได้อยากฟังทั้งทุกท่านเล่าให้ฟังนิดนึงว่าสร้างสมดุลยังไงว่าในการเผชิญภาวะวิกฤตในตอนนั้นแต่ในขณะเดียวกันก็ยังบริหารจัดการให้สามารถโครงการเนี่ยเดินหน้าต่อจนกระทั่งออกมาได้เป็นผลอย่างที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้เอาเข้าจริงวันข้างหน้าก็หลายๆองค์กรถ้าพูดกลางๆก็อาจจะเจอวิกฤตอะไรแบบนี้อีกไม่รู้เหมือนกันนะจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตข้างหน้าแต่ว่าหนทางในการพัฒนาเดินหน้าต่อก็ยังอาจจะต้องเดินควบคู่กันไปใช่ไหมครับก็เลยอยากจะสอบถามให้รบกวนลองเล่าว่าในช่วงภาวะวิกฤตเรามีการได้บริหารจัดการอะไรกันยังไงบ้างครับเชิญครับเอาส่วนตัวผมก่อนแล้วกันนะก็จากสถานการณ์โควิดนะอันนี้จริงๆแล้วผมว่ามันไม่ใหม่แล้วล่ะมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นทุกวัน เราเข้าใจว่าจะเรียนรู้อยู่กับมันแล้วก็ตอนนี้ผมว่าโลกมันแคบนะครับเมื่อกี้คนสิงคโปร์ก็พูดกับเราตั้งเป็นชั่วโมงเราก็ใกล้นะครับมันไม่ได้ยากเหมือนที่เราคิดนะครับผมมองว่าเรามองข้ามความยากไปแล้วก็เอาเทคโนโลยีที่เรามีอยู่ตอนนี้ค่อนข้างพร้อมนะครับมาใช้สื่อสารได้มันเลยไม่ใช่อุปสรรคผมมองว่ามันทำให้เรารู้จักการใช้เทคโนโลยีในเชิงที่เป็นแบบเชิงบวกนะครับเมื่อก่อนเราอาจจะใช้ประชุมกันธรรมดาแต่ว่าปัจจุบันตอนนี้มันคือให้เห็นแบบถ้ามัน virtual ถ้าเกิด virtual ไปแล้วนะครับก็อนาคตอาจจะได้แต่ว่าตอนนี้เราmeeting เราคุยเราแสดงผลงานเราแสดงความคืบหน้าเราติดตามกันเนี่ยใช้ทางZoom หรือ MS Teams หรือ meeting ออนไลน์ก็เห็นภาพได้เหมือนกันนะครับมันไม่ได้ยากเหมือนเมื่อสมัยก่อนแล้วนะครับแล้วก็ดีสิคือไม่ต้องเดินทางนะครับแล้วก็มันไม่ได้เจอหน้ากันแบบ face to face อย่างเงี้ยการป้องกันการอะไรต่างๆก็จะง่ายขึ้นครับแล้วก็ใช้เวลาได้เหมาะสมดีกว่าที่เราออนไซต์ด้วยซ้ำในส่วนตัวผมนะเป็นที่มาของการสัมมนาแบบที่เราไม่ได้อยู่กันสถานที่เดียวกันในตอนนี้ด้วยนะใช่ผมว่าก็เป็นแค่
ตั้งแต่มันมีโควิดเนี่ยครับเราก็ทำให้เราใกล้ชิดกันทางออนไลน์มากขึ้น ครับผมขอบคุณครับคุณสมศักดิ์ครับมีประเด็นอะไรอยากเสริมตรงนี้ด้วยไหมครับครับคืออยากจะมองว่าวิกฤตเป็นโอกาสนะครับคือผมว่ากิจกรรมตรงนี้มันมีจุดดีนะครับจุดดีคืออะไรผมว่าแต่ละปาร์ตี้ที่มีส่วนร่วมนะครับไม่ว่าจะ APO FTPI แล้วก็ I+ ผมต้องขอบคุณเลยมันใช้ความตั้งใจอย่างสูงนะครับที่จะช่วยกันผลักดันให้มันสำเร็จนะครับส่วนทีมงานของทาง BCAP เราก็ให้ความสำคัญอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ไม่ใช่แค่ส่วนตัวผมครับทีมงานทุกคนเขาอยากเรียนรู้อยากให้ความสนใจแล้วก็เราถามว่าการทำดิจิทัลไลซ์กับเครื่องพลาสติกอินเจคชันนะครับเราคิดมานานนะครับว่าเราอยากทำแบบเนี้ยแล้ววันหนึ่งมันก็มีเหมือนมีI+ นะมี FTPI มี APO อยู่ดีๆก็มาทำแอคทิวิตี้ตรงนี้ได้เราก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่มันเหมาะสมมันเหมาะด้วยเวลาด้วยคือโควิดมาเนี่ยเราก็สามารถใช้เวลาบางช่วงบางเวลาเนี่ยเอามาทำตรงนี้ได้อย่างเต็มที่เลยนะครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับอาจารย์เชษฐพงษ์ฮะมีอะไรเสริมสั้นๆไหมครับครับผมก็จริงๆต้องบอกว่าโควิดเนี่ยมันเหมือนเป็นตัวเร่งให้เราเข้าสู่ยุคดิจิทัลไลฟ์ได้เร็วขึ้นนะครับนะฮะเพราะว่าโดยลักษณะของการใช้ชีวิตของเรานะครับแล้วก็ผมเห็นด้วยกับทั้งคุณสมศักดิ์คุณรังสรรค์ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยดิจิทัลไลฟ์เนี่ยมันก็ไม่ได้ยากนะครับมันก็ user friendly มากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ในส่วนที่เรื่องของการลงทุนนะมันก็มีแนวโน้มที่ราคามันก็มีแนวโน้มที่จะลดลงเรื่อยๆนะแล้วก็ใช้แพร่หลายมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นผมอยากให้ท่านผู้ประกอบการที่ฟังสัมมนาของเราอยู่เนี่ยนะครับท่านลงเลือกนะฮะแล้วก็จัดลำดับความสำคัญนะครับว่าถ้าท่านจะทำดิจิทัลไลฟ์เนี่ยท่านจะต้องทำในเรื่องไหนก่อนนะข้อมูลไหนที่เป็นความสำคัญนะครับก่อนหลังนะเพื่อที่จะได้วางแผนนะในการที่จะ transform นะไปสู่ 4.0 หรือ Digital Life นะครับเพื่อยกระดับ productivity ให้สูงขึ้นอันนี้ครับผมได้ครับขอบคุณฮะมีคำถามจากทางบ้านมาหนึ่งคำถามนะครับว่าอยากให้ช่วยเล่าเกี่ยวกับเรื่องแดชบอร์ดนะครับที่มีการนำเสนอไปว่าพอจะเล่าให้ฟังได้ไหมไอ้แดชบอร์ดที่ว่าเนี่ยไอ้ข้อมูลที่อยู่บนแดชบอร์ดนั่นมันคือข้อมูลอะไรเหรอแล้วมันถูกเอาไปแสดงผลที่ไหนแล้วยังไงต่อหมายถึงว่าพอเห็นข้อมูลบนนั้นแล้วยังไงต่ออะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วรวมไปถึงดูเหมือนจะมีในวิดีโอมีการโชว์ว่าเอาไปเชื่อมต่อเข้ามือถือด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับอยากให้ช่วยขยายเรื่องตรงนี้สักนิดหนึ่งครับเชิญฮะครับผมก็ขยายความเอาแบบตรงๆเลยคือที่ BF เองเนี่ยทางเราเองมองว่าเราจะมีพารามิเตอร์ไหนที่จะควบคุมนะครับทาง BF เองก็เลือกมานะครับผมเลือกมา7พารามิเตอร์นะที่เกี่ยวข้องกับการฉีดพลาสติกนะครับอันแรกเลยคือ cycle time นี้หลีกเลี่ยงไม่ได้เราก็ต้องควบคุมอยู่แล้วเพราะเรื่องเวลาครับอันที่2เป็น injection time นะครับแล้วก็อันที่3เป็น cushion point ตำแหน่งที่ cushion เหลือนะครับ4จะเป็นเรื่องของ switch over pressure นะครับ5เป็น injection pressure 6เป็นpassive sizing time นะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายเป็นเรื่องของ torque peak ที่อยู่ในวิดีโอด้วยนะครับจะขยายความว่าทำไมเราถึงควบคุม7พารามิเตอร์นี้นะครับโดยส่วนตัวผมมองว่า7พารามิเตอร์นี้ส่งผลต่อตัวP นะครับที่ผมพูดเมื่อสักครู่ก็คือ P pressure นะครับแล้วก็ตัว volume นะครับแล้วก็ตัวความเร็วมีเรื่องของเกณฑ์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยครับผมมองว่าเรื่องของ injection time กับ cycle time มันเป็นตัวสะท้อนบอกว่าเกิดความคงที่หรือเปล่าของการฉีดช็อตนั้นนะครับส่วนตัวcushion หรือว่าตัว switch over pressure เนี่ยก็เป็นภาพที่มองให้เห็นภาพง่ายๆว่าโวลุ่มที่เข้าไปเนี่ยครับมันเข้าไปด้วยความยากลำบากผิดปกติหรือไม่นะครับอันนี้ส่งผลให้เห็นว่าหากมันมีความผิดปกติหรือ pressure มันสูงเกินไปเนี่ยแสดงว่ามันเกิดความผิดปกติด้านความร้อนไม่ว่าจะเป็นความร้อนของแม่พิมพ์หรือความร้อนในตัวกระบอกฉีดนะครับมันก็จะไปส่งผลเรื่องของ injection pressure ด้วยนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยจะเป็นเรื่องของตัวการที่เราplastic cycling มันถ้าใช้เวลานานมากๆหรือมันมีทอร์กสูงเกินไปอันนี้เป็นการ
มองเรื่องของแมชชีนก็เมนเทนแมชชีนด้วยนะครับแล้วก็ดูความผิดปกติของvisibility ของแมชชีนที่เข้ามาในช็อตนั้นนะครับก็สำหรับ7 พารามิเตอร์เนี่ยผมเชื่อว่าถ้าเราคอนโทรลได้อยู่นะครับมันจะทำให้ประสิทธิภาพในการขีดชิ้นงานเนี่ยมันดีแน่ๆนะครับทีนี้ในภาพของเมื่อไรที่เขาหลุดจากพารามิเตอร์ไปนะครับเขาก็จะไปจริงๆมันเป็นอันดงมันก็จะอะลามว่าคุณหลุดจากเป้าแล้วนะอะไรเงี้ยครับการที่มีเมสเสจไปที่โมบายเนี่ยมันคือทำให้เราง่ายต่อการที่จะไม่ต้องเฝ้าคงไม่มีใครนั่งเฝ้าแล้วนี่ที่เซตไว้นี่โมบายเป็นไปเข้าโมบายของใครยังไงบ้างครับก็จะเป็นอีเมลนะครับตอนนี้เราทำได้สูงสุดเท่าที่ทำได้ตอนนี้คือทำไอพาร์เนี่ยให้เป็นส่งเป็นอีเมลเป็นเมสเสจเข้ามาในอีเมลนะครับสำหรับผู้ที่เกี่ยวข้องในเครื่องจักรตัวนั้นนะครับก็จะได้เข้าไปเทคแอคชั่นว่าสมมติมีอะไรที่ผิดปกติเช่นคุชชั่นอยู่ดีฉีดไปแล้วก็หายไปเลยครับก็อาจจะบอกว่าแมทริเลียลจะบอกอาจจะเหลวเกินไปด้วยความร้อนที่มันสะสมจากการที่อยู่ดีๆก็ปั่นสีเร็วกว่าปกติอาจจะเป็นเพราะว่าแมทริเลียลที่เข้ามามันมีความผิดปกติในหลอดนั้นซึ่งเราคงไปตรวจทุกเม็ดไม่ได้แต่ว่าเราสามารถดูพฤติกรรมที่มันเปลี่ยนแปลงได้จากมอนิเตอร์เหล่านี้นะครับโอเคได้ครับจริงๆแล้วยังมีประเด็นอะไรที่อยากพูดคุยอีกหลายๆประเด็นแต่ดูเวลาดูเหมือนว่าได้รับเวลาไล่หลังมาแล้วคงเหลือเวลาอีกแค่เป็นคำถามสุดท้ายต้องอย่างนี้ฮะก็ขอมีเวลาให้กับทั้ง3ท่านละประมาณสัก1 นาทีแล้วกันนะฮะทิ้งท้ายว่าใน journey หรือในเส้นทางการเดินทางเข้าไปสู่ยุคอุตสาหกรรม 4.0 เนี่ยครับมีท่านทุกท่านมีคำแนะนำกับเพื่อนร่วมเส้นทางอาจจะเป็นเนี่ยเพื่อนร่วมอุตสาหกรรมเดียวกันหรือแม้กระทั่งอาจจะเป็นอุตสาหกรรมอื่นๆนะครับว่ามีคำแนะนำในการเดินเส้นทางนี้ยังไงบ้างนะครับก่อนการจบการพูดคุยในวันนี้ครับเชิญทุกท่านก่อนหน้านี้ผมจะเชิญทาง BKF ก่อนมารอบนี้ขอเชิญทางอาจารย์เชษฐพงศ์ก่อนบ้างนะครับเรียนเชิญครับก็สำหรับในการที่จะเข้าสู่ยุคอุตสาหกรรม 4.0 นะฮะก็คือผมเชื่อว่ายังไงก็ตามครับนะเราก็ต้องเรียนรู้ในเทคโนโลยีนะครับก็แล้วแต่ลักษณะของอุตสาหกรรมนะครับว่าแต่ละอุตสาหกรรมเนี่ยจะต้องใช้เทคโนโลยีเรื่องไหนนะฮะมีความสำคัญก่อนหลังจัดลำดับความสำคัญเพราะฉะนั้นการเรียนรู้เนี่ยเราก็คงไม่หยุดอยู่นิ่งนะครับแต่อย่างที่ท่านโมเดเลเตอร์นะฮะก็คือคุณกฤษชัยบอกไปแล้วนะครับบอกว่าจริงๆแล้วเรื่องของการทำ lean เรื่องของการทำ productivity เนี่ยการลด waste เนี่ยมันเป็นพื้นฐานก่อนเพราะฉะนั้นเราต้องมองเห็นในเรื่องพวกนี้ปรับปรุงกระบวนการนะครับเพื่อเป็นการวางแผนวางรากฐานนะครับเพื่อที่จะก้าวไปสู่อุตสาหกรรม 4.0 ได้นะครับครับขอบคุณครับอาจารย์เชษฐพงศ์เชิญคุณรังสรรค์ครับครับผมก็สำหรับผมนี่คืออยากให้ทุกคนแบบพยายามคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องยากดีกว่านะครับถ้าเราคิดทุกอย่างมันไม่ยากเนี่ยเราจะทำได้ดีครับซึ่งหลักการจริงๆของการใช้ตัว digitalization ในการสื่อสารหรือว่าการควบคุมแบบนี้มีสาระสำคัญอยู่แค่3อย่างนะครับอย่างแรกคือองค์ความรู้ที่ผมว่าทุกท่านมีองค์ความรู้ในการผลิตหรือประกอบธุรกิจอยู่แล้วนะครับซึ่งอันนี้เป็นโน้ตฮาวแน่นอนนะครับส่วนอันที่2เป็นเรื่องของเทคนิคพวกการเชื่อมต่อการใช้การดิสเพย์อะไรต่างๆพวกนี้อันนี้เป็นสิ่งที่เทคโนโลยีสมัยนี้ก็มาถึงแล้วเราสามารถที่จะหยิบได้เลยนะครับยากที่สุดคือโดเมนแรกที่คุณต้องมีในองค์กรซึ่งเชื่อว่าทุกคนมีนะครับ2เทคโนโลยีนะครับก็สมัยนี้ไม่ได้แพงนะครับส่วนที่3ก็คือผมว่าอันนี้น่าจะเป็นสาระที่สุดในการที่จะเอามาขยายผลต่อถ้าเราจะใช้ไปในทิศทางแบบนี้นะครับก็เรื่องของ information ที่เราจะหยิบมาใช้นะครับมันจะต้องมีคนที่มีองค์ความรู้สูงเลือก information ที่จะมา display หรือว่านำมา monitoring แล้วก็คิดว่าไปได้แน่ๆนะครับถ้าได้3อย่างที่เหมาะสมนะครับแต่เรื่องตรงว่าใช้ไปก่อนนะครับแล้วก็ลองดูว่ามันดีขึ้นไหมอะไรที่มันเป็นจุดบกพร่องเล็กๆน้อยๆค่อยปรับดีกว่าทำให้สมบูรณ์แล้วไปใช้เลยผมว่าสมบูรณ์เลยไม่มีนะมีใจดีไปเรื่อยๆนะครับได้ครับขอบคุณครับคุณรังสรรค์ครับเชิญคุณสมศักดิ์ด้วยนะครับครับก็ผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญนะครับที่จะทำให้เรื่องนี้มันสำเร็จเนี่ยก็คือเรื่องของการสร้างการมีส่วนร่วมของพนักงานทุกๆภาคส่วน
นะครับอันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับถามว่าต้องทำอะไรบ้างทาง management เนี่ยผมคิดว่าจะต้องคิดในเรื่องของ roadmap แผนระยะสั้นระยะกลางระยะยาวว่าอยากจะทำอะไรนะครับส่วนอีกเรื่องหนึ่งคงขาดไม่ได้คือเรื่องการพัฒนาบุคลากรนะครับเพราะว่าเรื่องของ digitalization เรื่องของ scientific moulding เนี่ยมันมีการผสมผสานสกิลของพนักงานหลากหลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นพนักงานที่อยู่ในส่วนของ production engineer เขาอาจจะรู้เรื่องแค่การฉีดพลาสติกแต่ถ้าเราพูดถึง digitalization เขารู้แค่นั้นไม่พอละเขาจะต้องมีความรู้ทางด้านอื่นผสมผสานไปด้วยเพราะฉะนั้นการสร้างบุคลากรที่มีทักษะหลากหลายรูปแบบเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่จะต้องส่งเสริมสนับสนุนต่อนะครับก็ประมาณนี้ครับโอเคครับผมก็ขอบคุณมากอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวิทยากรทั้ง3ท่านที่ได้นำประสบการณ์ความรู้ที่มีนะครับมาแลกเปลี่ยนกับเราในวันนี้ผมเชื่อว่าผู้เข้าร่วมสัมมนาจะได้ประโยชน์มากๆนะครับก็ขอเรียนขอบคุณทั้ง3ท่านอีกครั้งหนึ่งก็ในส่วนของการพูดคุยกันในช่วงนี้ก็คงจะหมดเวลาแล้วนะครับผมก็ขออนุญาตคืนทางเวทีให้กับทางทีมผู้จัดงานจากสถาบันเพื่อผลประโยชน์แห่งชาติก็ขอบคุณมากๆครับสำหรับการจัดสัมมนาดีๆแบบนี้นะครับในวันนี้ครับขอบคุณครับค่ะต้องขอบคุณทางคุณกิจชัยด้วยนะคะสำหรับที่มาช่วยกับพวกเราในวันนี้นะคะจบกันไปแล้วนะคะสำหรับ EP12 หวังว่าทุกท่านจะนำเทคนิคเคล็ดลับต่างๆไปปรับใช้ในองค์กรของท่านนะคะก่อนจากกันไปขอฝากทุกท่านติดตามรายการคุยสบายบ่ายวันศุกร์ในครั้งต่อไปของเราด้วยนะคะและทุกท่านสามารถชมรายการย้อนหลัง EP1 ถึง EP11 ได้ทาง YouTube Channel Thailand Productivity Institute นะคะยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะคะสำหรับคุยสบายบ่ายวันศุกร์กับ Productivity Guru EP13 ในวันศุกร์ที่ 26 พฤศจิกายนตอน Impact of Employee Engagement on Productivity กุมหัวใจพนักงานสรรสร้างผลลัพธ์ที่ดีกว่าขอให้ท่านได้ลงทะเบียนแล้วนะคะแอดมินจะส่งลิงก์การสมัครให้ทุกท่านในช่องแชทค่ะสุดท้ายนะคะท่านสามารถประเมินความพึงพอใจของการเข้าร่วมสัมมนาในครั้งนี้โดยสแกน QR Code หรือเข้าจากลิงก์ที่ทางทีมงานไว้ให้ในช่องแชทนะคะซึ่งเมื่อท่านประเมินเสร็จแล้วกด Submit ท่านจะเห็นข้อความว่าท่านสามารถดาวน์โหลดเอกสารประกอบการบรรยายเฉพาะที่ได้รับอนุญาตเท่านั้นกดตรงคลิกดาวน์โหลดอีกครั้งนะคะจะเห็นสไลด์ของท่านวิทยากรค่ะสำหรับวันนี้ทางทีมงานและทีมวิทยากรขอขอบคุณทุกท่านมากนะคะพบกันใหม่ EP หน้าสุขสันต์วันลอยกระทงนะคะวันนี้ขอบคุณค่ะ